Tere tulemast Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsi korraldatud sessioonile, mis takistab LGBT plus inimeste tervisevõrdsust. Mina olen Karlsten Kõrgma, arstitudeng ja Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsi juhatuse liige. Täna on meil plaanis siis arutada LGBT plus patsientide olukorra üle. Ja kava on selline, et ma teen praegu väikese sissejuhatuse koos siis terminoloogia tutvustamisega. Ning seejärel tuleb mõttekoda praksisest Mari-Liis Sepper tegema ettekannet tervisevõrdsuse projektist. Ning seejärel toimub paneeldiskussioon, kus me seda teemat arutame. Aga esmalt sellest, miks me arstitudengitega soovime sellel teemal sessiooni teha. Oleme Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsis vastu võtnud seisukoha, mis ütleb, EOS seisab inimõiguste eest ja mõistab seega hukka inimeste igasuguse diskrimineerimise nende soolise või seksuaalse enese määratluse alusel. Lisaks täpsustab lõik sellest seisukohast ka seda, et seisame selle eest, et meditsiinisüsteem ei diskrimineeriks inimesi nende seksuaalse sättumuse või soolise identiteedi alusel. Selleks on muuhulgas vaja süstemaatiliselt käsitleda seksuaal- ja soovähemuste spetsiifilisi terviseriske nii meditsiini kui ka tervishoiu valdkonna õppekavades. Samuti peab kaaluma täiendkoolituse vajadust lähtudes LGBTQIA+ spetsiifikast. Eestis on Euroopa põhiõigust andmeil 11% LGBT+ kogukonna liikmetest end kahjuks tundnud diskrimineerituna sotsiaal- ja tervishoiu teenuseid kasutades. Siin kohal mainiks ka ära Eesti põhiseaduse, mille paragraaf 12 täpsustab, et kedagi ei tohi diskrimineerida rahvuse, rassi, nahavärvuse, soo, keele, päritolu, usutunnistuse, poliitiliste või muude veendumuste, samuti varalise ja sotsiaalse seisundi või muude asjaolude tõttu. Seega tundsime, et peame kaasa aitama antud probleemi lahendamisse. Aga kuna LGBT temaatikat käsitledes ei saa me terve aja rääkida ainult LGBT akronüümist, siis me kasutame siin nii esitluse ajal kui ka siis paneeldiskussioonis termineid, mis osadele meie publikus võivad natukene võõrad olla. Seega ma seletan need terminid üle. Nii. Alustame siis seksuaalsusest. Seksuaalsus on üks väga lai termin ning haarab endasse väga mitmeid aspekte. See algab inimese mõtetest ihadest ja sisaldab endas ka inimese uskumusi ning ulatub kuni siis seksuaalkäitumiseni. Üks osa seksuaalsusest on seksuaalne orientatsioon. Seksuaalne orientatsioon siis määrab inimese võime sügavaks emotsionaalseks kiindumuslikuks ja seksuaalseks külgetõmbeks ning intiimseks seksuaalsuhteks inimestega, kes on temast erinevast soost, samast soost või rohkem kui ühest soost. Siin siis erinevad seksuaalsed orientatsioonid, et esiteks siis heteroseksuaalne inimene on inimene, kes tunneb emotsionaalset ja seksuaalset tõmmet teise soo, traditsiooniliselt nii-öelda siis vastassoo vastu. See tähendab, et näiteks mees naiste vastu ja naine meeste vastu. Siis bi- ja panseksuaalne on inimene, kes tunneb emotsionaalset ja või seksuaalset tõmmet nii endaga samast kui ka erinevast soost inimeste vastu. Siin defineeritakse vahepeal neid erinevalt, et mõned inimesed defineerivad ennast biseksuaalse inimesena vaid siis, kui nad tunnevad tõmmet naiste või meeste vastu, aga teised siis, kui naiste, meeste või kolmandate sugude vastu. Biseksuaalsus siis eristatakse panseksuaalsuses selle põhjal. Siis jätkates homoseksuaalsus. Homoseksuaalne inimene tunneb emotsionaalset ja füüsilist tõmmet samas soost inimeste vastu. Ja siis selle allterminid,
nii-öelda on siis gei, mida eesti keeles peamiselt tuntakse kui terminit, mida kasutatakse meeste suhtes, kes tunneb emotsionaalset ja seksuaalset tõmmet meeste vastu. Inglisekeelses materjalis on see vastu see üldtermin homoseksuaalsetest inimestest rääkides. Ja siis lesbi on naine, kes tunneb emotsionaalset ja füüsilist tõmmet naiste vastu. Aseksuaalne inimene on inimene, kes ei tunne teiste inimeste vastu seksuaalse külge tõmmet või tunneb seda harva, vähesel määral või ainult teatud tingimustel. Aseksuaalne inimene võib, aga ei pruugi soovida füüsilist, romantilist või platoonilist lähedust. Aseksuaalne inimene võib samas olla hetero, homo või biseksuaalne. Ja samuti aseksuaalsus ei tähenda seda, et inimesel puuduks libido. Aseksuaalne inimene võib nautida masturbeerimist. Ja samuti erineb aseksuaalsus siis ka teadlikult seksist hoidumisest ja tsölibaadist, mis on siis motiveeritud inimese tõekspidamistest. Siis räägiks sellisest terminist nagu romantilisus. Romantilisus siis selle puhul kasutatakse samuti. Heteroromantiline, homoromantiline, biromantiline ja panromantiline. See kirjeldab siis inimesi, kellel on emotsionaalne külge tõmme antud soole, kuid seksuaalsusest erineb peamiselt selle poolest, et füüsilist külge tõmmet ei ole. Siis jõuame soo juurde. Esiteks, sugu on väga suur osa inimese identiteedist. Ja sugu omakorda koosneb väga paljudest erinevatest variantidest. Esiteks on inimese bioloogiline sugu. See on see, millised on inimese kromosoomid, suguorganid, hormoonid. Ehk siis see, mida arstid väga tihti tõlgendavad soona. Juriidiline sugu on dokumentidel märgitud sugu. Aga siis on tunnetuslik sugu. Mis on siis see, kellena inimene ise ennast tunneb ja kellena inimene ennast identifitseerib. Lisaks on ka sotsiaalne sugu, mis on määratletud siis soorollide poolt ja viimaseks aspektiks on sooline eneseväljendus, ehk siis kuidas inimene ennast näitab. Ja siis erinevad sugude variandid. Cissooline inimene, kelle sünnil määratub bioloogiline ja juriidiline sugu vastuvad tema tunnetuslikule soole. Et näiteks cissoolisel inimesel, kellel on penis, dokumentides on ta mees ning ta ise tunneb samuti mehena. Transsooline inimene on inimene, kelle sünnil määratud sugu ei ühti tema tunnetusliku sooga. Transsoolise inimese sooline üleminek võib siis sisaldada nimemuutust, ehk siis nimemuutuste dokumentide muutmist, ehk siis juriidilise soo muutmist, eneseväljanduse muutmist ja samuti hormoonravi ning rinna- ja genitaalide operatsioone. Intersooline inimene on inimene, kes on sündinud kehaga, mille sugukromosoomid, hormoonitasemed või siis ka muud füüsilised asjaolud ei vasta bioloogiliselt ei mehe ega naise normidele. Asooline inimene, kes identifitseerib end sootuna ja ei taju ühtegi tunnetuslikku sugu. Mittepiraarne on inimene, kes ei määratle enda sooidentiteeti binaarse soosüsteemi järgi, ehk siis ei mehe ega naisena. Selline sooidentiteet võib olla näiteks naiste ja meeste vahel, mõlemad korraga. Sootu võib see võib olla muutuv ja koosneda mitmes soost. Mitte binaarne inimene võib nimetada ennast transsooliseks, kuna tema sünnil määratub bioloogiline sugu ja juriidiline sugu ei kattu tema tunnetusliku sooga. Ja lisaks soo puhul on siis vajalik ära märkida ka termin sooline üleminek, mis on siis protsess, mille käigus transsooline inimene hakkab elama vastavalt oma tunnetuslikule soole. See võib sisaldada nimemuutust, dokumentide muutmust, eneseväljanduse muutust,
ja samuti ka hormoonravi ja rinnagenitaalide operatsioone. Ja siin on tähtis märkida seda, et praegusel hetkel ei peeta korrektseks kasutada termineid sookorrigeerimine ja soovahetus. Sooline üleminek on õigem termin. Ja siis lisaks on selline inglisekeelne termin nagu queer. Eesti keeles on hakatud seda tõlkima kvääriks, õssis ei ole veel jõudnud. See siis on selline vihmavari termin kogu LGBT-le. LGBT plus kogukonnale. Ja need antud seletused on siis peamises osas võetud LGBT ühingu kodulehelt, kus siis selle sessiooni vältel, kui teil tekib kusagil mõni küsimus, siis võite selle sõnastiku endale lahti võtta ja vajaduselt sealt vaadata, mida mõni sõna tähendab. Aga sellega on minu sissejuhatuse osa läbi. Ja nüüd ma annan sõna mõttekoda Praxis soolise võrdsuse ja võrdõiguslikkuse programmi juhile Mari-Liis Sepperile. Tere, aitäh. Aitäh ja aitäh Eesti arstiteaduse üliõpilased mind kutsumast. Mul on väga hea meel siin olla ja esitleda siis minu teada esimest korda Eestis läbi viidud uuringut, mis uuris Eesti tervishoiutöötajate ja tudengite hoiakuid ja teadmisi, mis puudutab LGBT plus inimesi. Et see oli meile endale ka põnev uuring teha. Karl Sten tegi tänu väärselt juba sissejuhatuse nendesse mõistetesse, et neid ma ei puuduta. Ja mainis ära ka, et tegelikult see uuring, mille tulemusi ma täna siin teile tutvustan, et see on osa siis sellisest laiemast Praxise ja LGBT ühingu koos läbi viidavast projektist, mis keskendubki siis LGBT plus inimeste tervise võrdsusele. Et see projekt ei ole ainult see uuring, vaid me kavatseme ka läbi viia või korraldada koolitusi tervishoiutöötajatele ja selleks, et neid koolitusi siis teha, me tahtsimegi teada, et milline see vajadus on, millised need teadmised ja hoiakud on, et seda siis juba seal koolituses arvesse võtta. Ja samuti siis valmivad veel sellel aastal erinevad juhendmaterjalid, raamatukesed, mis on siis mõeldud nii tervishoiutöötajatele, aga ka LGBT plus kogukonnale. Ja ikkagi jälle fookuses on see tervisevõrdsus. Et selles mõttes te kuulete sellest projektist veel, kui teil sellele teema vastu huvi on. Ma üritan oma selle ettekande suruda 20 minutisse ja jätta natukene aega ka küsimusteks. Ja siis meil tuleb veel paneel ja saame siin arutada laiemalt. Aga see uuring siis keskendus, ütleme, kolmele asjale. Me tahtsime teada esiteks, milline on laiemalt Eesti tervishoiutöötajate ja arstiteaduse tudengite teadlikkus seoses LGBTI patsientidega. Et siin ma kasutan siis seda akronüümi, sellepärast, et me metoodika paikapanemise faasis otsustasime, et me jätame välja selle Q, jätame välja A ja keskendume siis lesbidele, geidele, biseksuaalsetele inimestele kui seksuaalvähemustele ja trans- ja intersoolistele inimestele kui soovähemustele. Et sellepärast siis selline akronüüm siin. Teiseks siis uuringu eesmärk oli see, et me tahtsime teada, millised on tervishoiutöötajate hoiakud, ja millised on ka tegelikult praktikad, et üks asi on see, et kuidas tajutakse, kui edumeelsed või võib-olla ka konservatiivsemad mingid hoiakud on, aga et kuidas siis tegelikult oma selles arsti praksises või õdede puhul siis oma õena tegutsemises, kuidas siis need tegelikult praktikad on. Ja siis tahtsime ka teada, nagu mainisin juba natukene, et millist koolitust ja teadlikust on tervishoiutöötajate seas ja ka millist siis koolitust oleks vaja.
ja viisime siis eelmisel aastal läbi veebipõhise küsitluse. Ankeedis oligi siis 4 teemaplokki. Ankeedi osas me konsulteerisime erinevate eriala arstidega ja testisime siis ka küsimustiku ja kõige võib-olla pikema sellise sisendi ja läbiarutamise tegime Eesti Õdede Liiduga. Ja nüüd natukene vastajatest, et meil üllatuslikult tuli palju vastajaid, et me oleks olnud rõõmsad, kui vastajaid oleks olnud ka, ütleme, seal 300-400 hulgas, aga vastas siis üle 700 inimese. Nende seas siis 355 arsti, õdesid oli 122, 50 ämmaemandat, 64 vaimse tervise spetsialisti ja 157 tudengit. Ja nendele gruppidele siis ma ka oma selles ettekandes siin rohkem keskendun, et mitte kõiki eriala arste ja nende hoiakuid või nende praktikaid siin slaididel ei näe ja ei ole näha ka tegelikult uuringu raportis. Et me keskendusime siiski nendele kõige suurematele gruppidele oma analüüsis. Üks võib-olla põhjus, et võib-olla siin saalis on ka inimesi, kes levitasid seda uuringu kutset, et siis ma olen väga tänulik, et väga palju 55 eriala liitu levitasid seda kutset ja üle 600 perearsti said siis otse kutse, nii et ka tegelikult see vastanud suur arv on tänu sellele, et me tegime tööd sellega, et see küsitlus jõuaks võimalikult paljude Eesti tervishoiutöötajateni. Et siin on nüüd, ma ei tea, kas on teil sinna taha ritta näha, aga on siis ülevaade sellest, et kes need vastajad olid. Et näiteks siis perearste oli 80, siin sünnitusabi ja günekoloogia, eriarste 40, õdesid 122, ämmaemandaid 50 ja vasakul siis tabelis näete seda, et milline oli see vanuseline koosseis ja emakeel ja sooline identiteet. Et võib-olla siin on huvitav ka näiteks see, et vastanute seas oli päris kõrge protsent inimesi, kes ütlesid, et nad ei identifitseeri oma seksuaalset identiteeti heterona, vaid mitte heterosid oli siis tervenisti 15,4%. Et kui siin üldiselt öeldakse, et elanikkonna hulgas on LGBT inimesi võib olla siin kuskil 6% hulgas, noh, täpselt me ei tea, et siis siia sellesse uuringusse sattus tervishoiutöötajate puhul päris kõrge protsent. Aga noh, see on ka loomulik, et võib-olla siis oli ka suurem huvi sellises uuringus osaleda. Jaa, aga ma lähengi siis kohe selle uuringu sisu juurde, mis on ju kõige põnevam ja nende tulemuste juurde. Et teadlikust me mõõtsime siis 8 väiteabil, mis oli siis meil välja rehitsetud teaduskirjandusest. Nendest 2, siis mis on siin slaidil punasega, on valeväited ja me siis testisime või küsisime, et kas inimesed oskavad õigesti vastata. Ja siin on siis ka iga väite taga ka kohe see protsent, et kui suur hulk vastanutest teadis, mis on õige vastus. Et esimene on siis kõige kõrgema protsendiga, ehk siis teati, et see on vale vastus, ehk siis vale väide, et lesbidel ei ole vaja PAP-testi, sest nad on madal riskigrupp sugulisel teel levivate haiguste levikuks. Aga siis oluliselt vähem teati näiteks seda, mis puudutab lesbide, geide, biseksuaalsete inimeste, transsooliste ja intersooliste inimeste hirme seoses arstide poole pöördumisega. Et siin siis võib-olla arvati, et need hirmud on väiksemad, et 42% teadis, et see on õige väide.
Ma kõiki need on siin teile ees, et ma ei lähe siit võib-olla kõiki ei kommenteeri, aga võib-olla on siis huvitavam teada, et kuidas nüüd vastanute siis taust mõjutas või kuidas siin need erinevad arstid, kuidas see teadlikkus oli. Et siin siis võib öelda, et kõige paremini või kõige kõrgem teadlikkus vähemalt nende väidete osas oli siis günekoloogidel, psühhiaatritel ja tudengitel. Et siin on siis, need olid need kõige suuremad protsendid. Ja mõnevõrra siis vähem teadlikud nendes küsimustes on just õed, aga ka perearstid. Et need on siis võib-olla need protsendid, mida siit slaidilt esile tahaks tuua. Nüüd mis mõjutab teadlikkust, et me tegime ka sellise väikse regressioonanalüüsi, et kuna me küsisime selles uuringus päris palju inimeste enda kohta, kuidas nad identifitseerivad ennast, nende vanuse, ka religiooni ja erinevate nende selliste demograafiliste tunnuste kohta, et siis me vaatasime ka, et kas nad hakkavad mõjutama inimese teadlikkust. Et üks olulisemaid mõjureid on inimese vanus ja kahjuks siis, kui me eeldame, et vanusega läheb inimene targemaks, et siis selle teema puhul see nii ei ole. Ma ise vananedes ma tunnen, et paljud asjad lähevad kehvemaks, nii et selles mõttes võib-olla ei ole üllatuslik. Ja samuti siis võib-olla ka sarnaselt mujal maailmas tehtud uuringutega on ikkagi see, et naiste teadlikkus LGBT teemadel kipub olema kõrgem meeste omast. Ja siin ma ei oska teile isegi teaduskirjandusest neid põhjusi tuua. Et võib-olla siin on ikkagi ka rohkem selline hoiakute teema. Vene emakeelega inimesed teadsid nendest teemadest vähem võrreldes eesti emakeelega tervishoiutöötajate ja tudengite seas. Ja mõjutas siis loomulikult inimese enda seksuaalne identiteet, ehk siis kui inimene identifitseeris ennast mitte heterona, et siis ta teadis ka seda temaatikat paremini. Ja jälle mõnevõrra siis võib-olla mitte üllatuslikult ka see, kui inimese lähiringkonnas on lesbisid, geisid või biseksuaalsed inimesi, et siis ka see mõjutab positiivselt inimese teadlikkust. Ja nagu juba siin selle viimase joonise puhul, et siis kutse valdkondade seas õed eristuvad siis pigem madalama teadlikkusega ja see tuleb siin ka teiste küsimuste juures välja. Nüüd teine ankeedi blokk oli praktikad ja kogemused ja siin siis ma toon valiku tulemustest. Et näiteks siis sellisele küsimusele, et kas minu hinnangul koheldakse Eesti tervishoiusüsteemis lesbisid, geisid ja biseksuaalseid patsiente võrdselt koos teistega, et siin on siis need tulemused erialati. Et siin siis võiks öelda, et 42% kõigist tervishoiutöötajatest siis leidis, et koheldakse võrdselt teistega. Et see on ka selline, see ei ole võib-olla liiga kõrge protsent, aga siin siis selle tudengite, arstide, õdede arvestuses võib siis jällegi öelda, et tudengid tajuvad siin mõnevõrra seda ebavõrdsust rohkem, kui näiteks õed või ämmaemandad või perearstid, kes seda tunnetavad oluliselt vähem. Nüüd praktikate ja kogemuste puhul ma tooksin veel välja ühe tulemuse siin, et kui eelmine slaid puudutas lesbisid, geisid ja biseksuaalsed inimesi, ehk siis seksuaalvähemusi, et me küsisime siis eraldiga, mis puudutab transsoolisi ja intersoolisi patsiente.
Ja siin on siis näiteks tudengite puhul väga selgelt siis see taju, et just transsooliste, intersooliste puhul seda võrdsust või võrdset kohtlemist ei ole. Et see selline kindlalt ei või pigem ei sellele küsimusele vastas siis tervelt 62% tudengitest. Aga ka vaimse tervise spetsialistid ja günekoloogid tajusid seda ebavõrdsust siin rohkem. Aga kui me siis üleüldiselt selle keskmise võtame, et siis siin oli 35% tervishoiutöötajatest, kes siis leiab, et transsoolisi ja intersoolisi kohtleb Eesti tervishoiusüsteem ebavõrdselt. Nüüd veel arstide, tudengite, õdede praktikatest ja kogemustest, et tulemused siis näitavad veel, et keskmiselt 45% kõigist vastanutest, kellel on kogemused LGBTI patsientidega, ehk siis siin me välistasime kõik need, kes ütlesid ankeedi alguses, et neil ei ole teadaolevalt üldse patsientide hulgas LGBTI inimesi olnud. Nad ütlevad, et siis on koolitunud ise või hoiavad ennast kursis lesbide, geide ning biseksuaalsete patsientide tervishoiuvajadustega. Ja kõige kõrgem protsent on siin siis vaimse tervise spetsialistidel ja kõige madalam on see õdedel, ehk siis seal on see koolituse saamine olnud kõige väiksem. Ja mõnevõrra vähem on siis tervishoiutöötajad koolitunud või hoiavad ennast ise kursis, mis puudutab transsoolise, intersoolise, ehk siis soovähemusi. Et siin on see protsent 36%. Ja jällegi sarnaselt siis nii-öelda lesbide ja geide teemadel nii-öelda kursis olekule on ka siin vaimse tervise spetsialistidel mõnevõrra see koolituse kogemus kõrgem ja just psühiaatritel on siis eriti kõrgem. Ja emaemandad ja õed natukene madalamad. Ja siin on siis ka see sama joonisena. Et küsimus oli siis, et olen koolitunud või hoian end ise kursis transsooliste ja intersooliste patsientide tervishoiuvajadustega. Ja siin näete siis arstid üldiselt ja seal all siis perearstid, günekoloogid, psühiaatrid. See tume on siis kindlalt ei ja ülenud on õed, ämmaemandad, vaimse tervise spetsialistide tudengid. Nüüd kui me küsisime perearstide ja psühiaatrite käest, et kas nad oskavad transsoolist patsienti juhendada või suunata, kui patsient küsib, kuidas Eestis soolise üleminekuga ja hormoonasendusraviga, kuhu ta peaks pöörduma ja kuidas ta peaks talitama. Siis 63% perearstidest teadis, kuidas transsoolist inimest juhendada ja psühiaatritest oli siis neid 59%. Et siin ka ma ütleksin, et see ei ole üleliia kõrge protsent, aga me olime vist valmis ka, et need tulemused oleksid võib-olla veel madalamate protsentidega. Me küsisime nüüd selle nii-öelda praktika kohta, et kuidas see tegelikus välja näeb, et kui perearsti juurde tuleb transsooline inimene, ehk siis tema see nii-öelda sooline identiteet või tema tunnetatud sugu ei vasta sellele soole, mis on määratud sünnil või sünnijärgselt. Et kuidas ta siis suhtleb selle inimesega? Kas ta näiteks kasutab just seda nime, mida inimene eelistab, mis ei pruugi olla siis sama selle ID-kaardil oleva nimega? Kas ta suhtub temasse selle nii-öelda respekteerib seda soolist identiteeti, mis siis inimesel on.
Ja 80% perearstidest vastasid, et nad teevad seda. Et selline enese hinnang oli siis päris selles mõttes päris kõrge, et teati, et transsoolise inimesega peab siis nii-öelda arvestama seda inimese enda sootunnetust. Ja siin on siis veel, mis puudutab seda soolise üleminekuga küsimust, et kas ma oskan nõustada patsienti, kes soovib infot selle kohta, kuidas soolise ülemineku puhul talitada. Eks siis keskmiselt üle poolte tervishoiutöötajatest ei tea, kuidas nõustada. Eks siis vajab infot selle kohta ja kõige vähem siis teavad soolise ülemineku kohta infot Eesti ämmaemandad ning õed. Aga kõige paremini on informeeritud vaimse tervise spetsialistid ja sealhulgas psühiaatrid ning günekoloogid. Kui palju mul veel aega on? Ma ei näe sealt nii kaugelt. 10 minutit. Aega küll. Nüüd üks selline väga positiivne tulemus oli küsimusele, mis küsis seda, et kas tervishoiutöötaja või tudeng sekkuks, kui ta oleks ise tunnistaja, et tema töökeskkonnas koheldaks ebavõrdselt LGBTI inimesi. Et siin see kindlalt jah või pigem jah protsendid on väga kõrged, mis on väga rõõmustav. Et siin siis võib-olla vaid ämmaemandad on siis siin võib-olla tulev, natuke joonistuvad välja, et nad jääksid passiivsemaks, et 10% ütlesid kindlalt ei või pigem ei. Nüüd järgmine ankeedi teema oli hoiakud. Ja selleks, et nüüd tervishoiutöötajate tudengite hoiakuid LGBTI inimeste suhtes mõõta, me küsimustikus esitasime siis 15 väidet, millega sai kas nõustuda või mitte nõustuda ja võis ka vastata nii ja naa ja vastata ka ei oska või ei soovi vastata. Ja need kõik 15 väidet, me siis, need olid kõik omavahel seotud selles analüüsis ja me moodustasime siis nende sellise hoiakute indeksi. Ja siin see skaala on siis see, et mida kõrgem on see skaala väärtus, seda soodsam või toetavam on hoiak ja mida madalam see on, siis seda negatiivsem on hoiak LGBTI inimeste suhtes. Ja siin on siis selle skaala järgi nende 15 väite indeksi pinnalt võib siis öelda, et kõige positiivsemad hoiakud on vaimse tervise spetsialistidel, ämmaemandatel ja tudengitel ning kõige sellised võib-olla negatiivsemad või vähem positiivsed on õdedel. Aga siin ka need vaimse tervise spetsialistide tudengite, need erinevused on väga väikesed. Aga siia kõrvale ma olen siis pannud ühe tulemuse, mis võib-olla natukene näitab, et see näiteks see hoiakute blokk, et see ei ole võib-olla see nii-öelda lõplik tõde. Et hoolimata sellises siis üldiselt soodsast hoiakust oli päris suur protsent neid vastajaid, kes ütlesid, et patsient võiks oma seksuaalse ja soolise identiteedi jätta enda teada. Et ma suhtlen võrdselt, ma suhtun positiivselt, aga ma ei taha tegelikult teada, mis see patsiendi identiteet on. Ja noh, ongi, et võib-olla mõnede tervishoiutöötajate puhul see ei olegi nii relevantne, et loomulikult. Aga noh, ütleme selliste eriala spetsialistide puhul nagu günekoloogid, ka perearstid ja eriti kui inimene pöördub küsimustes, mis siis puudutab tema kas seksuaalsed identiteeti või näiteks soolist üleminekut, et siis seal ei saagi jätta patsient seda enda teada, et temale pakutav tervishoiu teenus hakkab siis kannatama. Selline pilt hoiakutest. Aga siis jällegi selline, ütleme, selline võib-olla deklaratiivsem küsimus, kui küsida
kas LGBT inimestel on õigus oma elu elada nii, nagu nad ise soovivad, et siin siis on jällegi noh, pilt väga, väga positiivne. Valdav enamus või noh, siin tõesti need väga kõrged protsendid, kus siis nii arstid, õed, tudengid, vaimse tervise spetsialistid kõik ütlevad, et jah, nendel inimestel on õigus elada oma elu nii, nagu nad soovivad. Aga nüüd huvitav, jälle minu jaoks huvitav on need järgmised küsimused, mis puudutab siis konkreetseid inimesi, tervishoiutöötaja või tudengi elus, et kui nüüd näiteks, kuidas siis inimese suhtumine muutuks, kui näiteks enda laps ütleks, et tuleks nii-öelda kapist välja, ütleks, et ma identifitseerin ennast lesbi, gei või biiseksuaalsena. Et siin siis 88% ütles, et suhtumine ei muutuks, mis on ka minu mõelest kõrge protsent. Et seda on läbi aastat Eestis seda sama küsimust uurinud ka Eesti inimõiguste keskus. Ja need protsendid on siis seal tõesti viimase 10-15 aasta jooksul tõusnud. Aga siin siis noh, me näeme just, et mis puudutab tervishoiutöötajaid. Et mul ei ole siin praegu välja otsitud, et kuidas see Eesti elanikkonna suhtes need protsendid, kuidas need välja näevad. Minu mõelest need on, et protsendid peaks olema kõrgemad. Eraldi küsisime siis, mis puudutab, kui laps oleks transsooline, et kuidas siis see suhtumine oleks, et kas suhtumine muutuks, kas siis muutuks halvemaks, kui laps ütleks, et ta soovib sooliselt üle minna. Ja siin siis oli protsent juba natukene madalam. Ja küsisime siis ka kolleegi osas, et kui kolleeg ütleks või avaldaks oma sooidentiteedi, et ta on transsooline või intersooline. Et siin siis ka, siin oli väga kõrge protsent, et suhtumine ei muutuks. Ja samuti siis patsiendi puhul. Et nii-öelda nende küsimuste osas võiks öelda, et hoiakutega nagu ei oleks väga midagi halvasti. Ja. Aga siis jällegi, et tulemused on alati üle kogu uuringu ju, et üks küsimus näitab ühte asja, teine teist. Et hoiakute puhul me küsisime siis ka seda, et kuidas siis arvatakse, kas transsooline patsient peaks saama ise otsustada selle üle, et ta alustab soolist üleminekut ja millised teenused talle on vajalikud ja noh, pidades silmas siis ka tervishoiuteenuseid. Et kui praegu see ikkagi väga vana kehtiv õigus näeb ette, et trans inimene peab käima kõigepealt psühiaatri juures ja nii-öelda psühiaater siis annab selle omapoolse nii-öelda nõusoleku, et seda teekonda alustada, et kas selle psühiaatri nii-öelda selle filtri võiks ära võtta, see, mis siis üle maailma või noh, eelkõige Euroopas see nii-öelda see protsess on ka alanud, et inimesel oleks see enese määratlus õigus oma soolise identiteedi osas avaram. Et siin on siis see pilt oluliselt kirjum. Et pigem on siis nõus sellise enese määratluse ja vabadusega günekoloogid, aga vaid siis 5% psühiaatritest. Et siin on siis Eesti psühiaatrist tundub olema see ikkagi selline väga, väga selge seisukoht, et mis puudutab soolist üleminekut, et siin peaks psühiaatritel säilima roll ja neil peaks olema siis sõnaõigus. Öelda inimesele, et kas ta saab seda soolist üleminekut alustada. Ja tudengid on siis mõnevõrra, või võrrelda siis psühiaatritega on oluliselt siis progressiivsemad. See on minu hinnang. Et selline on see pilt. Nüüd viimane uuringu blokk oli koolitusvajadustest.
Ja siin siis keskmiselt 79% tervishoiutöötajatest ise hindas, et nad ei saa piisavat ettevalmistustööks LGBTI patsientidega. Aga kõige parem siis selline tunnetus välja õppesas oli arstidel ja sealhulgas siis perearstidel. Ja tegelikult oli selline poolehoid siis täiendkoolitusele just LGBTI inimeste spetsiifilistele koolitustele oli väga kõrge, ehk siis enamik 84% tervishoiutöötajatest arvavad, et tegelikult peaks praktiseerivatele tervishoiutöötajatele sellist täiendkoolitust võiks pakkuda. Ja küsisime ka seda, et just millist koolitust võiks pakkuda, et siin oli võimalik ka kirjeldada seda sellise avatud vastusega. Ja see oli ka siis tegelikult seinast seina, et sellised nii-öelda see kehtiv kord, kõik, mis puudutab haigekassa rahastusvõimalusi, kui transpatsient tuleb inimese või tuleb arsti juurde, aga samuti siis ka sellist suhtlemiskoolitused, kultuuriline kompetents, võib-olla see sama selline sõnavara tutvustamine, et mul on selline tunne, et mitte ainult tervishoiutöötajatel, vaid üleüldiselt, et kui see selline LGBTI temaatika ja sõnavara on siin viimastel 10 aastal nii inglise kui eesti keeles väga kiiresti arenenud, et tava inimene ei ole jõudnud loomulikult sellega siis hoida ennast kursis, et sellist nagu ebakindlust on, et võib-olla see on ka, mis selle kultuurilise kompetentsi hulka läheb. Ja siis ka kliiniline kompetents ja vaimse tervise teemad, et mis on siis need ka spetsiifilised LGBTI patsienti puudutavad võib-olla vajadused, millest peaks tervishoiutöötaja teadma. Et sellist valmisolekut koolitusteks on. Ja üks joonis ka, et me küsisime ka seda, et kuivõrd ollakse teadlik, et Eesti LGBT ühing pakub juba koolitusi ja need on tavaliselt siis tegevusvaldkonna lõikes, ehk siis politseinikele on ühingul eraldi koolitused, haridustöötajatele eraldi ja ka tervishoiutöötajatele on tehtud spetsiifilisi koolitusi. Ja siin on siis pigem jääb, et ütleme pool nii arstidest, õdedest, ämmaemandatest ei tea, et ühing selliseid koolitusi pakub. Et see on siis ühingule Kristel kõrvataha panekuks. Aga selle uuringu lõpetab siis poliitika soovitused, nagu ikka praksise uuringute puhul. Et laias laastus on, et mis puudutavadki siis hoiakut ja teadlikust, et olenevalt siis jaa, et kellest me räägime, et võib-olla perearstide õdede puhul tuleks teadlikkuse ja hoiakutega rohkem tegeleda. Tundub, et RHK 11, mis ei ole ju veel Eestis minu teada tõlgitud, ta veel ei kehti, aga kus on siis transinimeste identiteedi suhtes suur muutus, mida transkogukond on üle maailma pikalt millest on transkogukond pikalt võidelnud ja ehk siis enam ei ole psüühika häire pelgalt transinimeseks olemine, et see selline teadmine, et selline tee psühhopatologiseerimine on RHK 11. Aset leidnud, et see info peaks nüüd jõudma ka Eesti psühiaatrite, nii et see seda teadlikkuse teemat siis arvatavasti sotsiaalministeerium ja teised relevantsed osapooled, et selle teemaga peaks siis tegelema. Meie silmis selline juhendmaterjalide ja standardite teema, kuna neid ei ole, et siis vähemalt need uuringu tulemused näitavad, et vajadus on ja selle sama projekti raames siis vähemalt osa sellest vajadusest me üritame ka katta. Et näiteks siis käesoleval aastal veel paneme me kokku sellise trans tervishoiu juhendi, et ta ei ole ravijuhend, vaid pigem selline, et kuidas siis arvestada trans inimeste vajaduste ja sellise inimõiguste inimese keskse lähenemisega, kui transpatsient tuleb
arsti juurde ja mitte siis ükskõik millise tervisehädaga, vaid ikkagi tuleb ja küsib, mis puudutab soolist üleminekut. Et transpatsienti või lesbit või geid ei pea kuidagi teistmoodi ravima siis, kui ta tuleb köhaga arsti juurde või gripp. Et sellest ma oleks pidanud võib-olla alustama. Aga me saame paneelis tulla selle nende teemade juurde. Ja juba mainisin seda koolituste väljaõpet, et sellega me siis selles paneelis ka täna tegeleme, et kas siis arsti põhiõppes või täiendõppes või kus siis on need kohad, kus on seda mahtu ja võimalust rääkida ka LGBTI patsientidest ja nende erivajadustest ja soovidest. Seda ka juba mainisin, et võib-olla siis õdedele ja perearstidele natuke rohkem tähelepanu pöörata, et kuna siin see teadlikkus ja hoiakud olid mõnevõrra erinevad. Aga nüüd peaks olema vist mõned minutid ka aega, et küsida küsimusi. Ma loodan, et ma oskan vastata. Teile tuleb mikrofon. Okay. Selline termin nagu paiksooline, kas see on nagu okei termin eesti keeles või kas see on nagu kasutuses või mitte või kuidas sellega on? On jaa, et me ka, meil selle projekti raames valmib selline sõnavara, mis siis võib-olla natuke uuendab ka LGBT ühingu seda sõnavara või seal on natuke laiemaid neid termineid. Et ehk siis cissoolise asemel, ma loodan, et ma hakkasin praegu ise kahtlema, et jaa, et oleks selline eesti või maakeelne termin. Et kes neid võõrapäraseid tahab kasutada. Et meil see kväär on juba. Ma olen ise süüdi, et see on läinud kasutusse. Võib-olla veel küsimusi. Te võite ka väljaspool seda uuringu teemasid, nii-öelda, kui teil on mingid kommentaar, et Praxis nüüd tegeleb veel selle teemaga, teeme materjale arstidele, planeerime koolitusi, et kui on mingisuguseid tähelepanekuid, mõtteid, siis hea meelega kuulaks. Kas teile ei jäänud muljet nendest andmetest, et tegelikult nagu inimesed valetasid? Et selles mõttes, et tegelikult me ju näeme, mis toimub päriselt ja mis on vastused. Ja siis, kui me jõudsime nagu nende numbriteni, noh, mida nad nagu päriselus teevad, siis need ka ei klappinud. Et tundub, et nagu tervishoiutöötajad tahavad paista paremad, kui nad tegelikult teevad päriselus. Väga provokatiivne küsimus. No uurijana me ikkagi eeldame, et inimesed ei valeta. Aga ütleme, et see, et sellised, kuidas ma ütlen, deklaratiivsemad väited, kus öeldakse, et kas ma olen võrdeõiguslikkuse poolt, kas ma olen selle poolt, et keegi saab elada nii, nagu ta soovib sellised. Et, noh, et seal on üldiselt kogu elanikkond, noh, näiteks mingi soolise võrdeõiguslikkuse monitooringu puhul on samamoodi, et nendele küsimustele noh, valdav enamus vastab kindla jah, loomulikult ma olen sellega nõus. Aga kui küsida väga konkreetselt nüüd, aga kuidas sa suhtuks, kui sinu oma laps teeks seda või teist või kui see patsient tuleb ja küsib seda või kolmandat ja kas see transinimene siis peaks saama ikkagi ise määrata oma soolist identiteeti, saama näiteks juurdepääsu sellele hormoonasendusravile ilma psühiaatri nii-öelda selle nõusoleku templita, et siis noh, loomulikult on see mõnevõrra erinev. Et siin ma ütleks, et see ei ole väga üllatuslik, et see on pigem tavapärane. Aga ma ei ütleks võib-olla, et inimesed valetavad. Vastad ikkagi ei valeta. Ja noh, ma arvan, et siin võis olla, et seda konkreetselt noh, ankeeti hakkasid vastama need tervishoiutöötajate tudengid, kellele see teema ei olnud täiesti vastuvõetamatu. Et ma arvan, et need, keda ikkagi väga ärritab see teema ja kuidagi noh, ta peab seda mõtetuks, siis ta ei võtnud seda 14 minutit. Et noh, selles mõttes loomulikult noh, iga uuring, ta näitab nagu mingit pilti ja siin on noh, reservatsioonideks. Ja noh, meil seal avatud vastustes, siin oli mitmes blokis, oli võimalik selles avatus vastuses siis annumati oma sõnadega midagi öelda. Et noh, seal oli sellised kurje kommentaare ka, aga neid ei olnud üleliia palju. Et pigem ikkagi oli nende avatud vastuste seas selliseid noh, konstruktiivseid ja ka pooldavaid.
jah , et noh , ongi , et konkreetsetes küsimustes me teame , kus on siis vaja veel tööd teha ja noh , see ongi uus teema , nii et . et mina ütleksin niimoodi , et mina olin valmis oluliselt võib-olla , kuidas ma ütlen , mina ei olnud valmis või ma ei oodanud nii positiivseid tulemusi . et see on selline lihtsalt isiklik see , et meie olime ikkagi positiivselt üllatunud . et võib-olla sellepärast ka , et see on jälle noh , tavainimesena nii-öelda või mitte tervishoiu valdkonnas töötava inimesena , et ma eeldasin , et kuidagi tervishoiutöötajad , et see on selline konservatiivsem valdkond . aga ei tea , ei ole võib-olla isegi Eestis . seal taga ja siis siin ees ja . Kuidas võrreldes muude riikidega , eriti see kontrastne psühhiaatrite tulemus ? no me kahjuks ei saa siin niimoodi üks-ühele teiste riikidega võrrelda , sellepärast et see ankeet , me panime selle ikkagi kokku mitme välisuuringu ankeedi põhjal , et me päris sellist , noh , me ei võtnud kuskilt seda üle , et me ei saa seda selles mõttes ka niimoodi üks-ühele võrrelda . kas küsimuses oli mingi teine pool ka , mis ma praegu jätsin ? ei oligi jah , ma korraks , jah . tere , jah , aitäh selle põneva uuringu eest , et mul selline küsimus , et tegelikult natukene selline kobarküsimus , et te olete kobarkäkk ja kobarküsimus . ja et te olete toonud seal uuringus välja nagu selle perearstide noh , sellise rolli , et neid peaks kuidagi eraldi selles koolitama , et esimene osa sellest küsimusest on see , et kas see 80 perearsti või see 10% siis perearstkonnast on piisav valim , et seda laiendada kogu sellele perearstkonnale , arvestades seda polariseerivat teemat , noh , mis te ise ütlete ka , et eks ole , et tõenäoliselt mingisugune hulk ei ole selle küsimustikule isegi vastanud või siis , või siis see võib tekitada mingeid emotsioone , mis väldi- , noh , mõjutavad seda valikut seda tehes , et kas nad vastavad või mitte . ja siis siit edasi , et kui , missugune see roll siis selle perearstidel peaks olema selle noh , siis LGBT pluss kogukonna tervise juhtimisel erinev kui ütleme muu populatsiooni tervise juhtimisel , et te toote nad nii-öelda siin soovitustena välja , et kui eraldi selline arstide grupp , keda peaks teisiti kuidagi või rohkem nii-öelda suunama neile seda koolitust , kuivõrd see , et suunata koolitust tervele arstkonnale ühtselt ? Noh , et kas seda saab , et need 80 , et noh , tegelikult ütleme 80 puhul juba see mingi pildi näitab , et see ei ole noh , ma ütleksin väga-väga madal , et 10% kõigist vastanutest . Miks nüüd need perearstid noh , välja , et noh , lihtsalt oligi , et kuna nende need hoiakud ja teadlikkus joonistusid väga mitme küsimuse puhul välja , kui noh , oligi kas siis väiksem teadlikkus või võib-olla need hoiakud natukene ebasoodsamad . ja kuna perearst on ju ikkagi väga olulises rollis , et väga tihti on perearst esimene tervishoiutöötaja , kes siis peab nõustama inimest , ükskõik mis see tervisehäda siis on . et noh , näiteks sellesama soolise ülemineku puhul transinimene võib-olla esimene , kellele ta siis nagu tervishoiutöötajatest avaldab selle , et ta tunneb , et ta on transsooline , ongi perearst . et ta ei satu kõigepealt psühhiaatri juurde , ta ei pruugi seda oma günekoloogi või androloogi visiidil mainida . et selles mõttes noh , minu meelest on selge , et perearst on väga , väga olulises rollis . jah , et ega mul mingit sellist targemat vastust ei ole sellele . aga samuti see on teema , millest me saame ka paneeldiskussioonis pikemalt rääkida . ning ma juhataksingi nüüd paneeldiskussiooni sisse , alguses suur aplaus Mari-Liisile . nii nagu üllatus-üllatus , paneelis osaleb Mari-Liis Sepper , siis mõttekoda Praxis soolise võrdsuse ja võrdsete võimaluste programmi juht . siis osaleb paneelis doktor Rutt Kalda , Tartu Ülikooli peremeditsiini professor , Eesti Perearstide Seltsi juhatuse liige ja perearst .
Siis Anneli Kannus, kes on Eesti Õdede Liidu president ja endine Tartu Tervishoiu Kõrgkooli rektor. Siis Kristel Rannaääre, Eesti LGBT ühingu koolitusjuht ja juhatuse liige. Ja doktor Kersti Naimla, Tartu Ülikooli kliinikumi infektsioonhaiguste arst õppejõud. Nii, aga meie vestluse alustamiseks palusin siis kõigil mõelda sellisele küsimusele, et miks on sellest teemast, miks on LGBT inimeste probleemidest tervishoius vajalik rääkida? Et äkki sooviks Kristel seda teemat alustada, Kristel Rannaääre. Tere. Ja see kõige olulisem on ju see, et need inimesed pääseksid ligi meditsiiniteenustele ja et nendeks kasvaks või et nad oleksid võimalikult kaua, võimalikult pikalt elaksid tervena. Sest mida rohkem, see hirmude teema tuli välja, mida rohkem on hirme, seda vähem nad tegelikult jõuavad arstini, seda vähem on neil teenustele ligipääsetavus. Nii et see on see oluline, et nad oleksid terved. Aga doktor Raimla, et ma olen aru saanud, et teie töös tuleb ette teadlikke kokkupuuteid LGBT plus kogukonna liikmetega, just geimeestega. Aga siis miks on just teie vaatepunktist LGBT plus inimeste probleemidest tervishoius vajalik rääkida? Mitte gei. Me tegelikult nimetame neid men having sex with men või siis meestega seksivateks meesteks, ehk siis sinna alla käivad mitte ainult geimehed, nagu selles terminoloogias sai räägitud, vaid tegelikult kõik, kes on kas trans või bi või pan või mis iganes seksuaalsed, ehk siis see terminoloogia on infektsioonhaiguste kõigil konverentsidel alati kasutusel, et just kui MSMid, siis me teame, et me kaasame kõik, kes on siis nii-öelda riskigruppis, sest et nemad on need, kes meil võiksid siis olla tõenäolisemad näiteks HIV-infektsiooniga nakatujad ja nemad on need, keda me tahaksime, et kohe tuleksid arsti juurde. Kahjuks on ette nähtud, et peab olema saatekiri, ehk siis nad ei saa tulla otse infektsionisti juurde, vaid nad ikkagi peavad perearsti saatekirja saama, et tulla infektsionisti vastuvõtule. Mis teeb mõnevõrra takistuseks, sest neil on lihtsam minna ühe arsti juurde, kui minna ühe teise kolmande juurde ja hakata oma murest rääkima. Lihtsam on jõuda juba otse sinna, kus ta nii kuni peab rääkima. Et siis on väga oluline see, et me saame ju tänapäeval väga hästi ennetada HIV-infektsiooni kokkupuute eelse profilaktikaga ja me tahaksime, et kõik MSM-patsiendid tuleksid meie juurde ja tahaksid siis abi ja ühtlasi nad saavad lisaks sellele prepile, mis on siis see kokkupuute eelne profilaktika, kontrollida ka kõikide teiste suguhaiguste suhtes ja vajadusel ka ravi. Aitäh. Et Anneli Kannus, et õed suhtlevad väga palju patsientidega ja vahel ilmselt rohkem kui arstid. Et miks on just teie vaatepunktist Õdede Liidu presidendina LGBT plus inimeste probleemidest tervishoius vajalik rääkida? No kõigepealt on vaja rääkida sellepärast, et me lihtsalt ei ole sellest eriti palju rääkinud. Muidugi võiks öelda, et sama palju ei ole me võibolla rääkinud ka sellest, et kas näiteks menopausis naised saavad piisavalt tähelepanu või kas eks ole 60 plus mehed saavad piisavalt tähelepanu ja nii edasi. Et kuigi mehed võibolla ei ole hea näide, et meil paralleelsessioon käib praegu, eks ju sellel teemal. Aga ma võtaksin siia nagu selle ühe sõna veel, millest oli juttu, et küsimus oli ka tegelikult see, mis sa meile saatsid, et me mõtleksime, olid seotud ka sõnaga diskrimineerimine. Ja see on meil tegelikuses laste kingades Eestis veel tervikuna, sest teil siia saali üks kolleeg kommenteeris ja ütles, et mul on paneelile vastav riietus valitud. Ja kui me oleksime Ameerikas, siis mul oleks juba olnud telefon oma juristile, eks ju, ja tal oleks juba kaebus postkastis. Aga meil veel ei ole. Nii et me põhimõtteliselt peaksime nagu mõtlema ka sellises võtmes natukene nagu nende teemade peale. Eriti, kui meil on sellised teemad, mis ühiskonda paratamatult, eks ole, ühte või teise lahtrisse jagavad. Aitäh.
aga Mari-Liis Sepper, et nagu te ise mainisite, et te võtsite Praxisega esimesena Eestis ette sellise uuringu, sellises mahus üldse tervise võrdsuse projekti ja samuti LGBT plus kogukonnaga seotud uuringu tervishoius. Et mis see teie vaatepunkt on? No oligi aja sarnane, et kui seda ei ole uuritud, et siis on esiteks huvitav teada, et kuidas siis Eestis lood on. Ja meie nüüd selles mõttes, et võib sinatada, me oleme mitu korda rääkinud, ma sinatan, et sa küsisid just seda, et miks peaks üldse tervishoju kontekstis rääkima LGBT inimestest või nende diskrimineerimisest. Tegelikult see uuring nüüd ei ütle midagi selle kohta, millised on need LGBT inimeste kogemused. Et me nagu alustasime kuskilt mujalt, et me eeldasime, et võib-olla on mingisugused barjäärid, mis puudutab hoiakuid ja teadlikust. Ja seda siis ka uurisime. Aga kui küsid, et miks peaks ka seda LGBT teemat tervishoju kontekstis rääkima ja nende inimeste kogemusi, et ongi ikkagi enamikes ühiskondades on LGBT inimesed väga marginaliseeritud, nende diskrimineerimiskogemused on palju suuremad ja sagedasemad kui teistel inimestel. Kui näiteks siis heterodel või paiksoolistel inimestel. Et selles mõttes mina lähtusin uurijana ikkagi sellest hüpoteesist, et Eesti ühiskond ei ole väga erinev siin. Et ja selleks, et siis seda pilti teada saada, siis tulebki uurida ja rääkida ja mõelda. Aitäh. Aga doktor Kalda, et nagu siin juba enne ka korraks jutuks tuli peremeditsiinisüsteem, et see esindab ikkagi väga suurt osa Eesti meditsiinisüsteemist, et milline siis teie vaatepunkt sellele probleemile on? Et miks me peaksime rääkima tervisest, tervise ebavõrdsusest või teemadest? Jaa, tõsi muidugi on, et perearstid esindavad väga suurt osa arstkonnast ja võib-olla olulisem veel see, et meid on nii palju on see, et kõikidel inimestel on oma perearst või kõik on Eesti elanikud on jagatud perearstide vahel ära. Ja kui me ütleme, et umbes 6% on seda, eks ju, neid inimesi, LGBT plus inimesi, võib-olla, et siis on 6% ühiskonnas, siis võiks olla, et öelda, et kui ta jaguneb ühtlaselt ära kõikide perearstide vahel, siis see keskmine protsent seal inimestest võiks olla nimistus ka. Aga seega meil võiks olla kokkupuude nende inimestega ja võiks olla ka teadmine, et kuidas näiteks nendel teemadel rääkida või et kas inimesed tunnevad mingid probleeme tulla oma just meil spetsiifilistest võib-olla terviseprobleemidest rääkima perearsti juurde või hoopis pigem nad tunnetavad mingit barjääri või takistust. Ja mida parem on teadlikkus üldse ka sellest, et mis on need võimalikud takistused, barjäärid, millised on spetsiifilised tervisevajadused ja võib-olla ka see, et just nimelt, et mõned haigused ja mõned terviseprobleemid on sarnased kõikide muudega ka ja ei pea keskenduma ainult siis sellistele näiteks infektsioonidele, seksuaalsel teel ülekantavatele infektsioonidele või millelegi sellisele väga spetsiifilisele, mis on seotud siis ka mõningate siis nende kogukondadega, aga et me teame, et ka neil inimestel on ikkagi risk kõige kõrgem suure ära südameveres on kuna haigustesse nagu igal teisel ja ei ole risk võib-olla nii öelda väga spetsiifiliste haiguste suhtes kõrgem. Et ma arvan, et see teadlikkuse tõus ja ka see, et me oskaks nendega tegeleda, nende probleemidega tegeleda ja inimestega rääkida. Mul on üks näide sellest enda praksisest ka tegelikult. Sellepärast, et kui ei õpeta ja kui ei tea, kuidas teemasse nagu minna, et siis võivad mõned olulised teemad jääda käsitlemata. Ja siis tegemist oli ka ühe siis nii öelda patsiendiga, kes oli siis läinud seda teed, et seda sugu vahetada transsoolise inimesega ja transsoolise mehega, aga ta ei olnud läbinud veel ära kogu seda ravikuuri ja seetõttu jäi meie üks noor arst ette, sest et ta ei osanud küsida, ta tahtis nagu küsida, ta leidis, et aneemia on patsiendil, aga ta ei teadnud, kas ta võib küsida menstruatsiooni kohta midagi või ei või. Et ta jättiski küsimata.
Ehk noh, pärast tuli ja siis küsis, et kuidas ma oleks pidanud käituma. Aga noh, võt, kas või juba sellised asjad, eks ju? Aitäh selle loo eest ka. Et nüüd, kui me oleme natukene oleme aru saanud, et või rääkinud erinevatest aspektidest, et miks me peame sellest teemast rääkima, siis räägiks natukene siis nendest barjääridest, et mis takistavad LGBT plus inimeste võrdset ligipääsu tervishoiule. Et Mari-Liis, et selle HELT-projekti eesmärgiks oli siis uurida tervishoiusüsteemis valitsevaid barjääre, mis takistavad LGBT kui plus inimeste võrdset ligipääsu võrdselt hea kvaliteediga tervishoiuteenustele. Et kuigi see projekt, nagu ma saan aru, ei ole ju veel läbi, aga siis millised on teie hinnangul need peamised barjäärid? Ja noh, me tegelikult selles projektis me ei saa teada neid kõiki barjääre. Et selles uuringus me nüüd teame midagi Eesti tervishoiutöötajate hoiakute ja teadlikkuse kohta. Selle kohta, kui palju nad ise tunnevad, et nad on saanud koolitust või infot selle kohta ja et nad tegelikult tahaksid seda infot juurde. Aga me väga palju jah ei saa teada neid, mis need muud barjäärid võivad olla ja näiteks, et kui palju siis ikkagi LGBT plus kogukonnast inimesi tunnevad seda hirmu. Et siin meil tegelikult seda, no nagu neid Eesti andmeid ei ole. Et eelmisel aastal tegi LGBT ühing sellise väikse üleskutse, kus siis palus inimestel saata oma kogemusi Eesti tervishoiusüsteemist. Ja kuna noh, see ei ole selline, ütleme, metoodiliselt noh, nagu selline sotsioloogiline uuring, vaid me tahtsime neid kogemuslugusid siis selleks, et siis ka illustreerida erinevates nendes infomaterjalides, et kuidas inimesed ise, mida nad ütlevad. Et noh, siin on ikkagi nagu sellised lood, et kellelgi on olnud, isegi ei pruugi olla, et on endal olnud see kogemus, mingi negatiivne kogemus, et see suhtumine on olnud kuidagi jahe või tõrges või ei ole usutud sinu seda mure, et näiteks, et ma tunnen, et ma mu sugu või mu sooline identiteet ei vasta sellele, mis mul on nii-öelda passis. Ja noh, näiteks arst kuidagi pisendab seda või noh, see reaktsioon on pigem arstil tema hoiaku põhine ja mitte tema teadmiste või näiteks teaduskirjanduse põhine. Ja noh, loomulikult siis need lood levivad esiteks LGBTI kogukonna seas ja siis see selline, kas ma ütlen, selline ettevaatus, et see ei ole alati isegi hirm, et see on võibolla selline ettevaatlikkus, et kas ma ikkagi julgen öelda oma perearstile seda või teist ja kas ma julgen küsida selle kohta. Et minu mõelest see transmehe lugu oli väga hea, et noh, minu mõelest ka, ütleme siin ka eksperdid ei pruugi teada, et näiteks noh, transmees, kes võtab testosterooni, et tõepoolest, et osad ka menstrueerivad edasi, et noh, et see on väga spetsiifiline teadmine noh, ja mida siis võibolla ei saa ka eelda, et näiteks, et kõigine perearstidene see jõuab. Aga ma arvan, et noh, hea on see, kui perearstidene jõuaks näiteks teadmine, et see on okei küsida seda. Ja kui sa seda niimoodi viisakalt küsid, et siis, noh, siis inimene vastab sulle, et sa ei pea seda ise seda välja mõtlema. Et jah, et, noh, et see barjääride teema, et, noh, et ma arvan, et siin on Eestis seda uurimist veel. Et näiteks, et me juba teame, meil on uus projekt on soolas, et me järgmisena võtame ette järgmisel aastal LGBT noorte vaimse tervise teema. Et noh, et kuna siin nüüd teaduskirjandus tõesti näitab üle maailma, et nii suitsiidi mõtetega kui ka siis enesetappude arvude mõttes on LGBTI plus noored hoopis kõrgemate protsentidega võrreldes ülejäänud noortega, et noh, et siin tasub seda uurida vaadata, et kas Eestis on see sama. Ja noh, jällegi, et siin ei ole nagu, siin ei ole mõtet süüdistada kedagi niivõrd, et see ongi, et noh, et kui ühiskond on selline nagu ta on mitte alati kõige sallivam ja leebim ja sõbralikum nende identiteetide suhtes, et siis ka noh, inimestele koguneb kõik see sapp ja hakkab siis seda vaimset tervist mõjutama. Nii et me noh, tegelikult alles saame teada veel neid lisabarjääre järgnevatel aastatel. Ma kommenteeriks siia vahele, et kui me räägime barjääridest, siis selles küsitlusest, noh, tagantjärgi tarkuseks ju, et see küsitluse osa, et kas ma ei soovi vastata või ma ei tea,
et need kaks küsimust oleks olnud väga hea, kui nad oleksid olnud eraldatud. Me ilmselt oleks saanud siit ka nagu näha siis, eks ju, natukene ka seda, et kas on mingi barjäär, kui ma ikkagi ei soovi nendele küsimustele vastata, eks ju, ja ka ei tea oleks andnud meile selle teadmise, eks ju, et kui paljud siis noh, võibolla tõesti vajaks koolitust, eks ju. Aga ma tahtsin tuua siia hoopis ühe sellise positiivse näite, et meil on tervisejuhtimise teelauas siis Patrick Pihelgase ja Tervisekassa eestvedamisel toimib praegu eluanamneesi töörühm. Ja seda veavad tegelikult eest kaks tublit õde ja mul oli väga hea meel lugeda, et väga suur vaidlus käis selle üle, et kuidas siis ka nagu sugu seal määrata. Ja no vähemalt vaatamata sellele, et alguses olid neid variante, oligi kogu see sõnastik sinna pandud, eks ole, siis saadi aru, et noh, et seda ei jõua keegi, eks ole, esiteks küsida, et aga samas kui ühel hetkel patsient saaks seda eluanamnes ise täita, siis tal võiks olla seal palju rohkem võimalusi, aga hetkel on ka jõutud sinnamaani, et seal võiks olla vähemalt kirjas bioloogiline sugu ja tunnetuslik sugu. Et noh, et me oleme ikkagi astunud nagu järgmise sammu selles suunas, eks ju, et noh, et mingisugune muutus toimuks, kui me räägime nagu ka uutest IT-lahendustest, eks ju. Et see on väga hea, et me jõudsime siia nii-öelda selle suhtlustasandini või noh, kas see suhtlus on inimesega või see suhtlus on siis arvutiga, et nendest terminitest ja väljanditest me oleme täna oleme mitmeid kordi rääkinud, aga küsiks Kristel Rannajärjalt, et miks see õigete terminite ja väljandite kasutamine LGBT plus patsiendile tähtis on? Jah, tõesti, need terminid on tähtsad, võib-olla transkogukonnas rohkem tähtsamad, sest seal on seda aegunud terminoloogiat oluliselt rohkem ja miks see oluline on, see on nende jaoks siis nii-öelda see üks mõõdik, kas see spetsialist on turvaline või kas see spetsialist on pädev, et ma võin siit kohe lähinädalate näidet rääkida. Meil on oma transgrupp, kus me teemat arutame ja seal oligi ühe psühhiaatri kohta küsiti, kes on kirjutanud, et ta on tegelenud transkogukonnaga, aga kasutati sõna transseksuaalidega ja siis tekiski arutelu, et kui ta kasutab sõna transseksuaal, kas ta tegelikult on pädev või mitte. See, et inimene on transkogukonnaga tegelenud, ei tähenda seda, et tema hoiakud on nii-öelda progressiivsed või inimõiguseid austavad on ja selle üle oli päris pikk diskussioon ja siis keegi ütles, et ta läheb ja katsetab ja annab teistele siis teada. Et tõesti, need teemad on üleval, et tundub, et selline noh, väike mõiste, seal ei ole tähtsust, aga tegelikult seal on tähtsus, et kui me räägime seksuaalvähemustest, siis seal neid negatiivseid sõnu ei ole või need on noh, niivõrd negatiivsed, et meditsiinisüsteemis need ei kasuta. Et, aga transseksuaalsus on ju meditsiinisüsteemis kasutatav termin, ta on teise tähendusega ja kogukonna jaoks on soov pigem seda katusterminit transsooline kasutada. Ja see on tõesti see mõõdik, mis annab neile mingisuguse sisendi, et ennast turvaliselt tunda. Aitäh. Kas ma võin ka veel lisaks, et, et see võibolla ongi, et kui ise ei kasuta enda kohta neid erinevaid silte, et siis võibolla on raske nagu sellest aru saada, et no mis see siis ära ei ole, et kasutad nii-öelda seda mingit 10 aasta vanust terminit või, aga et, no, et see on sarnane võibolla selle ka mingite muude kogukondadega, et me teame eesti keeles neid sellised halvustavaid sõnu, noh näiteks mustanahaliste kohta või ka võibolla kunagi need on olnud ka eestlaste enda kohta, ma ei tea, suhetes Balti sakslastega. Et noh, et mõtleme nende peale, et ikkagi kogukond peab ise saama öelda, et mis on need sobivad, austusväärsed ja viisakad mõisted, mida siis võiks või peaks kasutama ja kui nüüd inimene ei ole ennast kurssi viinud ja kange kaelselt, et aga et minul siin on 20 aastat, ma ei tea, vanune mingi RHK väljaanne ja ma ikkagi seal on see sees ja häirene ja edasi, et noh, et midagi pole teha, et siis inimene võib seda tajuda või patsient võib seda tajuda kui solvangut või no vähemalt sellist ikkagi pigem ebamugavat või ebameeldivat kogemust. Kas ma võin korraks kommenteerida? Ma
no mõtlesin sellel ajal, et tõepoolest, eks ju, et selline lugupidamine ja noh, nii-öelda ütleme, ka kuidagi aksepteeriv väljendusviis on hästi oluline, eks ju. Ja kasutada neid termineid, mida te kasutate. Samas kui me mõtleme selle peale, et see kõik on alles üsna uus ja meil on hästi palju inimesi ja arstkonna samamoodi, kes on noh, nii-öelda harjunud mingite eelmiste terminitega ja see on päris keeruline, et sa ei eksi. Et see tähendab seda, et sa oled noh, tõesti ennast kurssi viinud ja selles sees olnud ja harjutanud ja nii-öelda, et see keel ei väärata. Et mul on nagu tunne, et me vastastiku võiksime üksteist õpetada heatahtlikult. Et kui eksib spetsialist või arst või keegi teine, et aga samas ei näita kindlasti ainult seda, et empaatia puudust, vaid seda, et ma kasutan valet termin, mul tuleb lihtsalt praegu meelde ka see sama väide või see sama diskussioon selle üle, et kuidas me noh, ümber defineerisime või kuidas me saame valesti aru mõningatest muudest sõnadest, mis igapäevakeeles võibolla ei ole kasutusel, kas või see sama liiderlik või osavõtlik. Et ei päriselt ka, et mitte midagi pahatahtlikku ei ole, et õpetame vastastikku üksteist ja aksepteerime natuke ka seda, et kui teine eksib, aga et ta on valmis õppima. Niimoodi on kõige parem. Ja ma olen hästi nõus ja me kogukonnas on see diskussioon, ütleme viimased paar aastat ka üles tõusnud, et me läheksime selle terminoloogiast natukene kaugemale, et me vaataksime, et see, et kui inimene kasutab seda terminoloogiat, mis selle patsientile ei sobi, ei määratle see tema pädevust, et tegelikult see, kuidas ta sulle seda teenust osutab ja kõik see muu, ainult kas see valitud nimi võetakse kasutusele, et see määrab palju rohkem tegelikult kui see terminoloogia, aga ma olen nagu nõus, et see kogukonnale tuleb rohkem sel teemal tegelikult tähelepanu tõmmata, sest mingites ringkondades on hästi tugevalt, ollakse kinni selles terminoloogias ja sellega määratlakse teenuse osutaja pädevus või siis turvalisus ka teine. Aga samas suhtumises saab ju aru, vaad. Ehk siis, et ma võin ka eksida, kindlasti võin eksida mõne terminiga, no ma alles lugesin ja tutvusin põhjalikult, üritsin vähe õppida ja meil kõik nagu kattub ja siis ei kattu mitte midagi aru. No ma lugesin päriselt nagu, no ikka mitu korda lugesin läbi ja lastega arutasime läbi, et kas nemad teadsid kõiki väljendeid. Nemad kus juures teadsid, väiksem on 16, suurem on 18. Aga no me ei räägi ka kodus, et nad nüüd õpetaks ema, et kuule. Et no selles suhtes, et aga mitte mina arvan, et ma teadsin tänu oma poja klassi kaasasena. Et aga see ma võin eksida, vabalt võin eksida, ehk siis, et ka patsient võib mulle öelda, et kuule, et tundub, et sa muidu oled normaalne, aga mis sõnu sa mu pihta kasutad, et täiesti okei on parandada. Ei pea kohe südamesse võtma, et ma ei ole kompetentne, ma lihtsalt tõesti ei suuda kõiki neid sõnu meelde jätta, mis on nagu asjakohased ja mis mõjuvad hoopiski halvasti. See on väga, väga tore diskussioon siin tekkinud, et aga sellest, et kuidas nii-öelda rohkem seda koolitust ja sellest jõuame natukene hiljem rääkida, aga tegelikult ma küsiksin doktor Kaldalt selle ka ära, et kuidas praegu on see seis inimeses sõltumatu suhtlusega, et Anneli Kannus natukene mainis siin seda eluanamneesi poolt ja need edasi, aga kuidas praegu on seis küsimustike ja näiteks ka digilooga? No kui ma ettekannet ka kuulasin, et siis see tähelepanu juhtimine sellele RHK klassifikatsioonile, mida me kasutame, see on ju jätkuvalt, me kasutame meditsiinis. Ja küsimus ei ole ju mitte ainult selles, et me nagu seda RHK ühteist, et me teaksime, et see on olemas või et me noh, aksepteerime seda, aga ta peaks olema ka meile kasutusele võetav. Et paratamatult ta eksisteerib praegu see RHK 10, mis eks ju tegelikult ka nii-öelda sildistab ära need konkreetsed, eks ju, või ütleb ka... ütleb, et tegemist on hälbega, haigusega ja korduva haigusega sageli, et tuleb korduvalt ikka sama diagnoosiga, eks ju. Et noh, et midagi pole parata, see nii on ja me sellest ümbrega üle ei saa. Mina olen isiklikult väga raskustes olnud, et no kuhu, ma pean mingisuguse koodi panema kusagil, et kust ma selle koodi võtan siis, et saades aru, et ei ole õige. Eks ja noh, ma arvan, et lihtsalt tulebki võibolla ministeeriumis või noh, kus ka tegeldakse nende RHK klassifikatsiooni tõlkimiste ja siis ka adab, noh, nagu meile nii-öelda vastavate IT-lahenduste loomise, nii eks ju toomise, siis see peaks olema
kiiremas korras tehtud, ma arvan. Aga ma arvan, et teistes riikides pole ka nii kaugele jõutud paljudes. Ja mis puudutab küsimust ikka, et eks ta on, et seal ikkagi väga sageli me läheme seda teed, mis me oleme harjunud, et määratleme selle soo ikkagi lihtsalt binaarselt ära. Aga et ma ise toon näiteid ka seda, et kui meie oleme teinud nüüd näiteks teadusuuringute jaoks küsimustike, siis me oleme püüdnud seda teed enam mitte minna, vaid jätta ka võimaluse ise ennast määratleda. Ja just mõelt, eks, et kuidas sa tunnetad ennast, eks ju, kellena. Panna sinna sisse nii, et noh, seal, kus me saame ise seda teha, kus ei anta ette klassifikatsioone kuskilt mingitest juba olemasolevatest klassifikaatoritest, on lihtsam. Aitäh selle ülevaate eest, aga teine barjäär, millest tegelikult ka väga palju praksise ettekanne rääkis, oli siis see teadlikkus, mitte või seekord siis kogukonnale spetsiifilistest terviseprobleemidest. Et küsiks Kristel Rannaäärelt, et kui noh, sügisel oli see korje koos praksisega, kus kohas kutsuti siis LGBT plus kogukonna inimesi üles teile enda lugusid rääkima, aga kui palju teil on nii-öelda igapäevases töös olnud kokkupuuteid sellega, et kogukonna liikmed tulevad teie poole probleemiga, mis tuleneb tervishoiutöötaja vähesest teadlikkusest? Kahjuks liiga vähe, kahjuks selles mõttes, et mitte, et ühesõnaga selles mõttes, et huvikaitseorganisatsioonina oleks meil hea teada seda päris pilti, et inimesed tegelikult ei pöördu. See läheb ka väljaspoole tervishoiu teenust, me räägime igas muudest teenustest, kus diskrimineerimine või ebaturvaline keskkond on, et me ei saa seda adekvaatset infot piisavalt. Küll aga jälle võib tuua siit välja selle transkogukonna, kes oma näiteks Facebooki gruppis tõesti jagab ja mõningatel juhtudel inimesed annavad, ja just transkogukond annab meile teada, et käis mõne spetsialisti juures, kes siis oli diskrimineeriv, et siin ei jää see asi nüüd ennud selle terminoloogi juurde, vaid ongi see, et see käitumine, see mitte selle soo tunnustamine, mida inimene ütleb, mitte selle nime kasutamine või siis muud sellised asjad, mis kinnitavad üheselt selle inimese negatiivset või ebapädevat hoiakut LGBT teema suhtes, et need on üksikud juhtumid, nii et meil tegelikult selles mõttes on nagu ka, et me ei saa seda täit pilti, et kus need kõige suuremad valukohad, nii et see uuring selles mõttes on hästi tänuväärne. Kuigi samas ka need uuringud tulemused, kui ma vaatan need lugud veel, mis meie on jõudnud, kinnitavad tegelikult ka seda, mis tuli välja, et õdede teema, perearstide teema, et need on need lood, mis meie nagu rohkem jõuavad. Ma kommenteeriks, et minuni jõuab päris palju, et kõik minu MSM-patsiendid ja ka lesbipaarid on nagu mingeid kommentaare, kes on perearsti, kes on günekoloogi, kes on uroloogi, kes on androloogi, kes on proktoloogi, ühesõnaga kõik võimalike, kaas arutad hambaarsti, no kõik võimalikud pretensioonid, ja siis kuna me oleme tavaliselt saavutanud kena suhtluse, siis nad tulevad, kaebavad mulle. Ma päriselt ei oska selle infoga nagu midagi peale hakata, et ma ei tea, vali teine arst, ma ei oska nagu kuidagi aidata selles suhtes, et ma ei saa muuta neid öelda siis vanemale kolleegile, et kuule hallo, niimoodi, noh, et nagu rünnata ka, et samas teised on õnnetud, et tahaks neid aidata, aga ma ei tea, kuidas moodi neid aidata selles suhtes, et mõned ei ütle ka ühtegi nime, mõni tuleb, ütleb kohe nimeliselt, et see on siuke ütle teistele, see meie sugustele, et jumala eest sinna ei läheks. Aga noh, mõni nagu lihtsalt räägib anonüümselt, et võt selline väga negatiivne kogemus. Aga ma kohe küsiks teilt edasi, et selles suhtes, et tudengite kaudu on tulnud selline tagasiside, et teie olete üks nendest õppejõududest, kes hoiab ennast kursis ja kes räägib nendest teemadest väga, väga hästi, niimoodi nagu võiksid teha ka teised õppejõud. Aga kuidas te olete ennast kursis hoidnud selle LGBT plus patsientidega seotud spetsiifikaga? Mul on väga palju patsiente, kes on MSM-id, mis tõttu, noh, selle tõttu ma olen sunnitud olema kursis. Teine asi, mul on pereliige, kes elab koos samasoolisega ja meie sõprusringkonnas on väga palju samasoolisi paare, mis tõttu paratamatult ma puutun sellega nagu nii igapäeva elus,
kui ka tööalaselt kogu aeg kokku. Ma arvan, et see nagu mõjutab. Mm-hmm. Aga mingisuguseid täiendkoolitusi või taolist? Pole kahjuks mitte kunagi saanud. Ja kui selle kohta kaalutada, et kui palju nagu üldse selle kohta, mina ei ole ausalt kuulnud ühtegi koolitust, et keegi pakuks, et kuule, palun tule ja nüüd hari ennast sel teemal, et pole kuulnud. Ja minu ülikooli ajal, mis on tammu mitte, ei olnud isegi jutuks sellist asja. Polnudki olema LGBTQ ja mis iganes variante. Ei. Aga see sama küsimus ka doktor Kaldale, et selles suhtes perearstide osas on, tuli siit uuringust välja ja tegelikult uuringus ju tuli välja ka see, et perearstidest oli kõige suurem protsent, 14%, et kes tundsid, et nad on infot saanud, kuigi teadlikkus ja muud asjad olid seal päris madalad. Et selles suhtes kas ja kui palju on praegu töötavad perearstid saanud täiend koolitusi LGBT plus kogukonna teemadel? Jah, ma olin nagu vaatasin neid tulemusi ja mõtlesin ise ka, et ei tea kust, et kust need koolitused tulevad. Et võimalik, et või noh, on ise ennast koolitanud selles osas, et kuskil rahvusvaheliselt või lugenud ise, see on ju ka üks koolituse osa ja kes on huvitatud, see info ikka leiab, et selles ei ole ju küsimus. Lihtsalt koolitusi ei pakuta. Ma korraks veel kontrollisin üle. Jaa, see on väga hea info, et LGBT, eks ju, ühing ise organisatsioon või kuidas te kutsute ennast, et te ise pakute ja see on tõesti, ma arvan, selle peaks nagu nüüd kuidagi moodi ka laialisele info laskma, et kõik teaksid, et te pakute ja oskaksid tellida, kas siis seltsid aiglad asutused. Aga et näiteks arstide täienduskeskus ei paku, ma vaatasin veel üle, sellised asju ei ole. Eks? Ma korjasin siit üles kindlasti selle mõtte, et selle teemaga tuleb tegeleda edasi. Ja. Aga kui nüüd hakata lahendustest rääkima, et siis mõte oli, et minna niimoodi tasemete kaupe, et alustame ülikoolist, siis lähme diplomijärgisesse õppesse ja siis lõpetame töötavate tervishoiutöötajatega. Et kui alustada selles baas välja õppest, siis küsiks alguses Anneli Kannuselt, et kas ja mil määral praegu õdede välja õppes LGBT plus temaatika käsitletakse? Tegelikult on seis niimoodi, et absoluutselt, kui vanasti oli, ütleme 10 aastat tagasi oli seis selline, et iga aasta tuli midagi uut, mida kindlasti tuli panna õdede õppesse. Siis praegu on niimoodi, et võiks öelda, et, noh, et iga poole aasta tagant või iga 3 kuu tagant tuleb midagi säärast, mille kohta öeldakse, et see tuleb kindlasti panna õppesse. Ja noh, tegelikuses 3,5 aastat õpet paratamatult ikkagi õepõhiõppe kõike mahutada ei suuda. Ja täpselt samamoodi küsisin veel koolidest värskelt üle, et kas nad on midagi programmi pannud või äkki neil on mõni valik kursus. Ei ole. Kindel on see, et kes väga tahab ja kes on teemast huvitatud, materjali leiab tõesti internetist praegu juba päris lihtsalt, et ei saa öelda, et enam materjali kätte ei saa. Ja samamoodi küsisin eile veel üle, lihtsalt küll ei jõudnud küsida Tallinna tervishoiu kõrgkooli käest, aga Tartu tervishoiu kõrgkooli magistriõppe koordinaatorilt küsisin ka üle, et kas eriõed siis näiteks vaimse tervisõed või siis tervisõed, kes lähevad pärast ka perearsti juurde tööle, eks ju, et kas nemad saavad mingit eraldi kursust. Ja ka selles programmis nagu eraldi kursust või eraldi tähelepanu sellele ei pöörata. Et selles mõttes kindlasti need tulemused, mida te siin täna nägite, need küsitluste tulemused olid suhteliselt ootuspärased, sest noh, teema on väga palju seotud ka diagnoosimisega, eks ole, ja otse siis ka vajadusel tõesti sealt diagnoosist tulenevalt teemadega ravimisega, eks ju, et see ei puuduta otseselt või ei ole puudutanud nii palju nagu õdesi. Aga samal ajal kindlasti on küsimus selles, et õdede õppes, nii nagu ma usun, et ka arstide õppes, lähtutakse rahvusvaheliselt kokkulepitud õeetikakoodeksist ja autonoomia ja võrdne kohtlemine, eks ole, võrdväärne kohtlemine on need põhialused nagu kogu õppes igal pool.
ja noh , tegelikult ma arvan ka , et kui ka näiteks , ma ei tea , arstid õpivad praegu 10 aastat ja kui sinna veel panna mõni aasta juurde , siis on algusaastad juba nagu vananenud õpe , eks ju , niikuinii . et tervishoius lihtsalt muutuvad asjad nii kiiresti , et kas peaks panema täiendõppe või põhiõppesse ? ma isegi panen nagu küsimärgi siia praegu , täiendõppesse kindlasti . mina tahaks seda kommenteerida , et noored ja tudengid on juba targad isegi , nagu siit ka uuringus selgus , on tegelikult väga palju avatumad , väga palju targemad , ehk siis alustada tuleks just nendest nagu minust ja teistest töötavatest arstidest , kes praegu neid patsiente ravivad ja täna neid diskrimineerivad , ehk siis , et tegelikult alustada tuleks just nendest , kes täna töötavad ja noored küll , nemad jõuavad ka ennast täiendada , kui vaja , aga nad on väga palju haritumad selle koha pealt . see on väga hea sisend , et sellest me jõuame , täiendkoolitusest jõuame rääkida . aga kuna siiski noh , tudengitel võrreldes teistega on paremad tulemused , aga kas seda pidada ideaaliks , siis tegelikult võiks ju ka rääkida sellest , et kuidas ülikooli õppesse seda kaasata ja tegelikult sooviks äkki doktor Rutt Kaldalt kuulda , kuidas on seis arstiõppega . Ma arvan , et arstiteaduskonna tudengid teavad ise väga hästi , kuidas seos arstiõppega on . et paremini võib-olla kui mina , sellepärast et kurikulumisse välja ei paista . et kui mina vaatan nagu noh , nii-öelda arstiõppe kurikulumit , siis ma ei näe , et sinna oleks kirjutatud kusagile sisse need teemad . et võin ka tunnistada , et ma tean , et mõned õpetavad või räägivad vähemasti , aga et võin ka tunnistada , et me otse ise ka peremeditsiinis ei õpeta , tõsi . et pean mõtlema selle üle . aga mida me küll kindlasti õpetame ja sellele noh , nagu ka Anneli vihjas , et me õpetame küll nii-öelda suhtlemist , eetikat , ka seda avatud suhtlemist ja ka seda aktsepteerimist ja ilma stereotüüpsete väljend , noh , mitte nagu stereotüpiseerimist ja mitte nagu diskrimineerimist või see on nagu üks põhimõte , mida me nagu teeme . ehk et ja seesama põhimõte , et me püüame olla võrdsed ja ilma hoiakuteta , sõltumata , eks ju , rassist , soost , usulistest ja kõikidest muudest veendumustest . aga mida ma näen , mis on nagu hästi oluline , mida natukene me kajastame ka noh , ühes seminaris , mis puudutab nüüd suhtlemist ja patsiendikeskset suhtlemist , see on see , mis me teeme peremeditsiini vallas põhiõppe tudengitele , on seksuaalteemadel rääkimine , seal natukene otsapidi on sees seda . ja kus ma näen , et on probleem , on lihtsalt see , et seksuaalsusest rääkimine nii või teisiti on keeruline , kui sa ei õpeta , kuidas suhelda ja kuidas küsida . et ka see on nagu üks asi , mida me noh , nagu teeme , aga kindlasti on siin veel üht-teist . ja kasvõi näitekski see , mis ma arvan , et need spetsiifilised terviseteemad , et nende ära noh , käsitlemine , eks ju , või äratundmine või seesama , et kas ma võin menstruatsioonist rääkida transmehe puhul . ma ja tegelikult doktor Kalda juba kõik head mõtted ütles ära , aga ka noh , et ma kohe mõtlesin selle peale , et absoluutselt ma ju ei tea seda teie valdkonda ja kuidas need koolitus ja baasõpped on , aga et aga ma tean midagi ka teistest vähemustest , et ma arvan , et see ei ole probleem , kui baasõppes ei hüppa see akronüüm kohe silma . aga et kui see on ikkagi näiteks seesama mingi suhtlemise õpetamine või mingi selline inimkeskne , et mis see inimkeskne tervishoid siis tähendab , et seal võiks erinevatest vähemustest rääkida . et siin noh , LGBT inimeste kõrval on ju ka puuetega inimesed või ka eakad inimesed või kuidas sa vaegkuuljaga räägid , noh , ma ei tea , eriti just perearstidel . et vot sellises noh kursuses võib-olla ikkagi leiab need paar minutit , et mainida , et või vähemalt , et nagu mainida , et kus siis veel saab seda lisainformatsiooni . et ma arvan , et ei pea olema eraldi kursust . jah , aga et nagu , et see mõte jõuab , et patsiendid on erinevad , neil võivad olla erinevad vajadused , ka erinev suhtlemise maneer võib-olla või mida sa suhtlemisel pead silmas pidama . jah , selles aines me noh , neid teisi ütleme selliseid vähemusi ka käsitleme , nii et ma arvan , et see on siin kohane küll . ma lihtsalt kommenteerin , et suhtlemises peab olema alati kaks osapoolt .
et üks on ikkagi see tervishoiutöötaja , teine on see patsient , eks ju . ja alati võib küsida , et noh , et kumb peab nagu mingisugust teemat algatama . et me teame , et noh , täiesti tavalised inimesed ei julge ka vahest minna arsti juurde ja öelda , mis neil nagu päriselt vaevab või päriselt viga on , eks ju . ja noh , tegelikult ikkagi need küsimused , mida ka arst küsib , et kui see patsient on närvis , tal on mingi probleem , on ju . tal ei tule isegi meelde osad asjad , mida ta peaks rääkima ja tegema , eks , et peame alati nagu seda ka arvestama . et üks asi , et me peame teadma , mida küsida , eks ju . aga et noh , et kui see õhkkond on selline , et ikkagi patsient ka julgeb ise algatada või ise rääkida või ise öelda , eks ju . et noh , siis on natuke lihtsam  et õdedel ja hooldustöötajatel vahest on isegi lihtsam patsientidega suhelda ja mitte sellepärast , et nad kuidagi oleksid nüüd väga-väga palju paremad suhtlejad , kuigi noh , natuke on , eks ju . et siis tegelikult naljakalt kõlab , aga noh , patsientide jaoks on õde või hooldustöötaja temaga nagu rohkem ühel tasandil  eks ju , et tundub , et arst on nagu selline ikkagi , et on oluliselt kauem õppinud ja nagu oluliselt tähtsam versioon , eks ju . ja Eesti inimesel on ju eriti tähtis , et mida elevant toas temast arvab . ja selle tõttu ka ei julge nagu väga tähtsate inimeste käest küsida küsimusi , et pärast tundub , et äkki olen rumal , eks ju . et noh , mina lihtsalt ütlen , et ma õhutan teid ka , eks ju , et tegelikult võib arst ka vahest rumal olla ja küsida rumalaid küsimusi nagu patsiendi käest , eks  et olla nagu kindel , et ta saab nagu need õiged vastused , asjad , et Rutt juba ütles , eks ju , et noh , seksuaalsusest on ka raske rääkida , et võime teha kõige lihtsama testi ja küsida sinna kuulajaskonna käest , et tõstke käed , et kui paljud teie seast on küsinud oma patsiendi käest või kui palju teie patsiendina olete öelnud oma arstile , et mitu seksuaalpartnerit teil tänapäeval on ? noh . 3 kätt tõusis , 4 kätt tõusis , eks ju . et noh , lihtsalt see on nagu lihtne näide , eks ju , et me ei pea rääkima isegi siin LGBT plussist , eks ju . me tegelikult ei küsi isegi seda , kuigi väga paljude võib-olla haiguste puhul on see ka probleem , eks ju . et jah , väga huvitavas vestluses jõudsime siin , aga ikkagi selle nii-öelda baasõppe koha pealt , et siin joonistus teatud selline arvamus välja , aga mida LGBT ühing arvab , et milline võiks teie hinnangul olla LGBT pluss teemaline väljaõpe siis selles baaskoolituses ? ja nüüd olenebki sellest grupist on ju , et see tudengite teema tuli välja ka , et nad on võib-olla teadlikumad ja võib-olla seda infot ei vaja võib-olla nii sügavuti kui need , kes täna on juba praktikal . ja noh , meie hinnang , et eriti kui me räägime nagu hoiakutest ja me räägime sellest , kuidas aju päriselt õpib ja et see hoiak seal muutuks seal ajuprotsessis , siis tegelikult tuleb natuke rohkem rääkida kui paar tundi , ehk et tulebki minna selle seksuaalsuse ja soo mitmekesisuse alg juurde , et üldse , mis see seksuaalsus on , rääkida neid inimeste lugusid , sest siis meil on ka lihtsam oma hoiakut muuta või aru saada , et miks see üks sõna võib olla ühe inimese jaoks niivõrd suur trigger , et ta ei lähe järgmised 5 aastat enam arsti juurde . et jah , et kui me oleme mõtlevad ja empaatilised inimesed , siis meile piisab sellest , et kui inimene ütleb või organisatsioon ütleb , et palun ärge kasutage seda sõna . siis inimene saab aru , et okei , ma ei kasuta seda , aga tegelikult sa ei tea , mis seal taga on , et miks on see niivõrd suur trigger . aga seda ei saa seletada 1- või 2-tunnisel koolitusel . nii et tulge meie 8-tunnisele koolitusele . et meil on tõesti see , et me alustame sellest nullist pihta , sest jälle , kui me räägime aju õppimise protsessis , siis on väga oluline lammutada maha see vana teadmine . sest kui me teeme 1-2 tunnist , siis me ehitame selle teadmise selle vanale baasile ülesse . see , mida me oleme kunagi teadnud , õppinud seksuaalsuse soo kohta, ehk et see sammas , millele me ehitame , see laguneb ära ühel hetkel või sul ei ole piisavalt nii-öelda neid närvirakke avanenud seal ajus , mille külge seda uut teadmist panna , et sellepärast me hakkamegi täiesti nullist pihta ja meie koolitus on välja töötatud koostöös Grete Arroga , kes teavad , siis on ta ju hariduse psühholoogia teaduse üks tipptegijaid , kellega me koos olemegi just sellest ajuprotsessist lähenevalt , et just seda hoiakut muuta , sest teadmisi me saame lihtsalt anda , selleks ei ole vaja pikka loengut , sellest piisab juhendis , sellest piisab 1-2 tunni
kinnisest , ka siin arutelus tegelikult juba teadlikkus tõuseb , aga kui me päriselt jah , tahame seda hoiakut muuta , siis see on natukene pikem protsess ja sinna on vaja rohkem aega panna . Nüüd on see küsimus , kas tudengid ka seda vajaksid ? Nii ja naa , jälle oleneb hoiakutest . Aga ma arvan , et kui me läheme ja mõtleme nagu ajas edasi , siis mida rohkem on LGBT teemad integreeritud teiste teemade sisse , seda parem ta on . Seda rohkem aitab ta neid stereotüüte lõhkuda , seda rohkem ta nii-öelda normaliseerib seda , et ei ole nii , et nii , täna tulete tundi , täna me räägime homodest , on ju . Vaid et ongi nii , et me räägime seksuaaltervisest , on ju , seal muuhulgas räägime LGBT-st , aga mitte ainult , et ta ei ole see seksikeskne , vaid vaimse tervisest räägime , siis me räägime LGBT on seal hulgas , on ju , et need erinevad grupid me võtame läbi , sest see on kõige parem lähenemine . Nii koolikeskkonnas , kui me räägime õpilastest , aga kui me räägime ka tudengitest ja noh , nii-öelda ka tulevikku vaatavalt . aga siin doktor Kaldele küsimus , et kui realistlik on see , et niimoodi interdistsiplinaarselt seda temaatikat käsitleda , et nagu siin toodi , et vaimse tervise ehk siis psühhiaatrias ja noh , infektsioonhaigustes oleneb kindlasti ilmselt siis õppejõust , et kes seda käsitleb , aga selles suhtes , et ülikoolis sellist nii-öelda süstemaatilisemat muutust . ma arvan , ma kõigepealt lähtun oma erialast ja ütlen , et kui me siin rääkisime nüüd erinevatest osa noh , nagu pooltest vaimsest tervisest , seksuaaltervisest , võib-olla infektsioonhaigustest , siis perearst ongi see üks suur interdistsiplinaarsus ise . ehk et tegelikult on nii , et need samu teemasid peaks oskama võib-olla siis nii-öelda üks sama isik ka käsitleda , et ei pea olema alati , et me kuidagi noh , kindlasti koostööd teiste spetsialistidega tegema , nii et võib-olla siis selline perearsti poolne väljaõppesse , no ta võiks kuuluda kõik tervikuna . aga mis puudutab ülikoolis sellist interdistsiplinaarset õpet ehk et tudengeid õpetatakse interdistsiplinaarselt mingisuguseid teemasid käsitlema , siis see ei ole ainult , eks ju , praegu konkreetse selle valdkonna teema , millest me siin praegu räägime , vaid ma näen selles üleüldse tervikuna suurt kasu . et me ka teisi haigusi käsitleksime interdistsiplinaarselt . Et me räägime inimesest kui tervikust ja räägime ka siis sellest , et kui inimesel on mingisugused noh , näiteks ka mitu erinevat probleemi korraga , et kuidas me seda siis nii-öelda koostöös näeme või kuidas me koostöös lahendame või meeskonnana , et see tuleks kasuks nii või teisiti ka selle sama teema juures . hästi , aga  kuna aeg surub takka , siis ilmselt peaks liikuma edasi töötavate tervishoiutöötajate koolituse juurde või kui kellelgi on veel ülikooli osas mingisuguseid lisandeid , midagi kommenteerida . et kui ei ole , et siis mitu korda on siin olnud juttu sellest LGBT ühingu koolitusest tervishoiutöötajatele . et Kristel Rannaäär , et kui suur on huvi olnud selle vastu ja kes on seda senini tellinud ? Kõige usinam tellija on Eesti Seksuaaltervise Liit , mis siis ühendab erinevaid valdkonna nii arste kui ka ämmaemandad , õed on seal olemas , nii et nemad on kõige usinamalt tellinud , nüüd on paus vahele jäänud . viimased aastad on minu poole pöördunud õed . Just selle murega , et nad on hakanud ise tahtnud oma uurimustöös võtta eriti just selle transteemat tugevalt , aga ka selles arutelude käigus on tulnud tegelikult välja , et nad tunnevad sellest puudust . et nad tahaksid , et need teemad oleksid sees , et ma ei oska öelda , kust see vajadus nii täpselt tuleb , et nad ei ole veel praktika on nagu teinud , aga nad ei ole veel ise tööl . et võib-olla siis teemat uurides on see arusaam nagu tulnud , et need teadmised seal koolipingist ei ole nii tugevad , et nii-öelda selle patsiendiga siis tegeleda  okei , aga kui me jah siin õdede juurde jõudsime , et siis Anneli Kannus , et kuidas teie hinnangul võiks seda täiendkoolitust nagu paremini viia õdedeni ? no esimese asjana ma ütlen nüüd , et peaks siis kõigepealt nendele tervishoiu kõrgkoolidele ka pakkuma , et saaks nagu vaba ainena või valikainena näiteks võtta , eks ju . muudkui pakkuma , aga ei lasta ukse vahelt sisse . ongi nii jah ja. , väga huvitav , sest et mina pigem arvan , et võib-olla Tallinn siis teab , aga Tartu ei tea või .
võib-olla küll . Jah, võib olla nii , et eile , kui nagu Tartuga rääkisin , siis just oli nagu küsimus , et noh , et kust sellist koolitust saaks . jah , me oleme Tallinnale pakkunud , Tartule no, vist ei ole . jah , et kaks tervishoiukõrgkooli on , et siis võib Tartule ka pakkuda . aga töötavatele õdedele on noh , selles mõttes väga lihtne , et on kaks teed , eks ju , kus saab haarata nagu kõiki huvilisi , et kas teha lihtsalt meiega koostööd ja tegelikult pakkuda sellist koolitust koos . Nagu Õdede Liidu poolt siis koostöös , eks ju . Või siis teine võimalus on ilmselt just nimelt , et kui me nagu oleme siin arutanud , kuna me olime ka selle noh , küsimustiku nii-öelda alguse juures , eks ju . et ka siis oli nagu just juttu , et noh , et vaimse tervise seltsing ja tegelikult ka meil on terviseõenduse seltsing , kuhu juurde siis kuuluvad ka pereõed , eks . et need olid nagu kaks väga selget nagu sellist suunitlust , et kus võiks alustada . ja noh , nalja võib ka teha , ma loodan , et te olete kõik juba niimoodi , ootate seda õhtust kontserti , eks ju . aga et noh , mõned valdkonnad võib-olla on ka sellised , kus tõesõna ei lähe üldse korda , et noh , missuguse sättumusega see inimene on , eks ju , et sattusin rääkima siin ühe anestesioloogiga , kes ütles , et tal küll ei ole mingit vahet , eks . nii et noh , tegelikkuses ju nii ongi . nii et noh , täienduskoolitusega ja sellesama noh , nagu haakimisega , nende vanade teadmiste lammutamise haakimisega on ka nii , et ega me ei saa alguses nagu öelda , et see on nagu kohustuslik kõigile , eks ju . et see on ikkagi nii , et see , kes tahab , läheb alguses ja otsib seda ja noh , siis teised , kas tulevad kaasa ja on kindlasti neid ka , kes ei tule täna Eestis kaasa , eks ju . ja kes noh , hoiavad ka kaugele . et noh , et ka neid hoiakuid tegelikult see 8 tundi ka ikka ära ei lammuta . et kui ikka päris hull on . jaa , ei absoluutselt . jaa , et selles suhtes noh , step by step . Mm-hmm. Et alustada sellisest , et oleks see koolituse pakkumine olemas ja siis sealt edasi liikuda . ma korra veel täiendaksin siia juurde , millest me ei ole nagu rääkinud , mida me oleme ise nagu tähendanud koolituse tehes , et meie probleem on ka see , et meie koolitustel ei tule tihti ka need inimesed , kes arvavad , et nad teavad piisavalt LGBT-st ja tegelikult ei tea , et sul ongi selline , kui su hoiak on positiivne , siis mulle tundub , et mul ei ole rohkem vaja teada , aga seal on noh , sellised ikka mingeid nüansse sa saad natukene nagu rohkem teada , mis sind aitab veel paremini nagu mõista selle patsiendi teekonda sinu juurde . või siis nii-öelda soodustada seda teekonda sinu juurde jõudmiseni . nii et ka need , kes arvavad , nad teavad , et tegelikult võiksid nende jaoks ka võib-olla eraldi koolituse teha , et meil on jah oma paketid välja töötatud , aga tegelikult me läheneme ka spetsiifiliselt , et kui meilt ikka tellitakse noh , neid lühikoolitusi just õed tegelikult suvepäeval lähemegi nende suvepäevadele siin Pärnusse , et teeme nende jaoks spetsiifiliselt , neil oli ka jälle transteema soov on ju , et me teeme tegelikult selliseid spetsiifilisi ka , töötame välja vastavalt sellele publiku teadmistele ja hoiakutele , pluss siis selle teema spetsiifikale . Jah , me ei saa minna meditsiinis sügavale sisse , sest see ei ole meie pädevus , aga me saame nii-öelda selle patsiendi poolt seda teekonda , neid hirme , neid mõtteid , neid kogemusi , neid me saame jagada  ja terminoloogiat . No näete , see on Õdede Liidu kahe seltsingu korraldatud suvepäev . Esimesed 150 on kohe augustiks koolitatud juba . aga kui nüüd rääkida ka arstidest , et siis alguses doktor Raimlalt , et kuidas nii-öelda haiglas töötavatele arstidele nende koolitustega kohale jõuda , et kasvõi sellesama LGBT ühingu koolitusega ? pigem võib-olla äkki mingit seltsikoolituse kaudu , sest et haiglast niimoodi jube keeruline on seda sättida . me ei ole isegi kunagi ühel ajal tööl ja siis ei ole või on keegi valves ja ühesõnaga ma isegi ei kujuta hästi ette , et need graafikud on nii keerulised , et pigem just võib-olla korraldadagi , meil on , kui jälle teha mingi prepi teemaline koolitus , siis seda annaks sinna põimida , sest et kahjuks tuleb tõdeda , et on ka üksikuid infektsioniste , kes eelistavad mitte tegeleda selle teemaga . et kui võimalik , siis nad ütlevad , et kuule , võta sa oled nendega harjunud . et selles suhtes , et kuluks tegelikult ära ju kõikidele , kaasa arvatud nendele , kes igapäevaselt tegelevad ja võib-olla ka ei tea , näiteks ma ka kõike seda terminoloogiat ei teadnud no. . palju . et pigem erialaseltside kaudu . ma arvan , et pigem on niipidi lihtsam , kui et võtta nagu eraldi haiglas , ma ei tea , osakondade või millegi kaupa , et seda on palju keerulisem sättida . aga kuidas perearstidega siin küsimus doktor Kaldale , et kuidas perearstideni võiks selle temaatikaga jõuda ? ma arvan , et samamoodi perearstide seltsi kaudu
Perearsti selts ise korraldab ka oma koolituskeskuse kaudu koolitusi ja samamoodi tegelikult saab ka ju aktiivselt pakkuda välja, et me näiteks korraldadagi just nimelt, et näiteks LGBT plus ühing korraldab koolitust spetsiifiliselt just perearstidele. Me aktiivselt saame seda koolituse kutset levitada. Meid on nii palju, üle 800. Üks koolitusgrupp tuleb kindlasti täis, ma arvan. Aga see ei olnud nali, et ma arvan, et samamoodi eks ju aktiivselt levitades teavet. Aga mis puudutab nüüd noorte perearstide väljaõpet ehk residentuuri, no ma näen siin auditooriumis praegu ka üsna mitmeid noori perearste, et me oleme alati jõudumööda aksepteerinud ja arvestanud koolitusvajadusega, ehk et kui on tunne, et selle teemalist koolitust võiksime pakkuda residentuuri vältel, me ise korraldame noortele perearstidele koolitusi, et siis me saame seda kindlasti koolituskavasse mahutada. Et ma uurin välja, kuidas huvi ja soov on. Ja siis saame juba tellida vastavatelt teadlikelt ja siis inimestelt, kes seda saavad pakkuda. Hästi. Aga sellisel juhul, kuna kell on meile ikkagi väga halastamatu, tahaks väga pikalt veel edasi rääkida ja mõelda sellel teemal. Teema on põhjatu, aga tegelikult tahaks nüüd kuulda kõigilt sellist lõpumõtet, sellise ühe asjana, et mis on üks asi, mis võiks olla juba aasta pärast tehtud, et Eesti tervishoid liiguks LGBT plus inimeste tervisevõrdsuse poole. Ma arvan, et äkki... Mul on lihtne vastata. Yes, mul on nagu tegevus ka ees. Et ma tean, et aasta pärast on meil transtervishoiu juhend kõigile neile tervishoiu töötajatele, kes siis transpatsientidega kokku puutuvad just soolise ülemineku teemadel. On selline üldisem raamatuke või juhend tervishoiu töötajatele, et kuidas siis... Milline sõnavara on okei ja mida peaks silmas pidama laiemalt siis LGBT plus inimeste teemadel. On toimunud 3 koolitust. Et selles mõttes kõik need mõtted olid siin väga konkreetsed ja kirjutasin üles ja võtan teiega arvatavasti ühendust. Et need saavad juba veel, ma arvan, sügiseks või hilissügiseks tehtud. Aga ma arvan, et ütleme, kui niimoodi filosoofilisemalt läheneda või pidulikumalt, et siis minu mõelest juba täna on selline suur samm on tehtud, et me nii-öelda teame, kes peavad üksteisega rääkima või kus me üksteist üles leiame. Ja nagu see, et see teema on Eesti arstide päevadel olnud paneelina, et see on ju ka juba selline märgiline ja tähenduslik, et selle üle mul väga rõõmus meel juba. Ma võib-olla kommenteeriks ka natuke juurde, et kui juba kõik need juhendmaterjalid ja siis infolehed, mis iganes, eks ju kõik on juba kättesaadav tervishoiu töötajatele ja just seda teadmist nagu jagatakse. Et ma arvan, et see on juba suur samm. Seetõttu, et kuigi siin oli küsimus või sellest, et hoiakuid ei saa nii kergesti muuta, et kas 8 tunniga saab ja kui palju aega see võtab, siis mul, me koolitame ka teistel teemadel, mis tähendab hoiakute muutmist, et see ei ole ainult eks ju, praegu see LGBT plus, eks ju, nii-öelda ka seotud teema, vaid ka alkoholi teema käsitlemine, seksuaalsus üle üldse tegelikult, vaimse tervise probleemid, need on eks ju väga paljud, on ka seotud hoiakutega. Et hoiakud sageli muutuvad, kui teadmised tulevad juurde. Mitte teadmine on sageli hoiakute alus ka, ehk et ma arvan, see juba on suur samm ja siis me saame nagu ka edasi juba minna. Optimist rääkis. Mul on, ma ei tea, muidugi Tartu on see heade mõtete linn, eks ju, aga mul on küll Tartus väga palju tuttavaid selliseid, kes on väga kõrgelt haritud, aga hoiak on selline, et mis nagu tänasesse päeva ei sobi selles osas.
ehk et kui tahta midagi nagu konkreetset aasta pärast, et jätame need koolitatute arvud ja kursused kõrvale, et need tulevad nii kui nii. Aga et ma sooviks päris siiralt seda, et me kõigepealt üks kõik, kellele me otsa vaatame, kõigepealt suhtuks temasse kui inimesse, oleks ise inimene. Ja siis tulevad kõik need muud tiitlid ja kiiksud ja kõksud ja muud asjad, mida me ise tahame endale juurde kirjutada või tahame välja öelda. Et sellest ma arvan, et ikkagi saab valguse kõik ja siis kui me suhtume inimene inimesesse, siis me saame oma vahel ka kõik asjad normaalselt ära räägitud. Ma korraks veel tulen siia juurde tagasi, muidugi optimist, et ma olenki optimistliku meelelaadiga inimene, aga mis on nagu küsimus on selles, et minu jaoks on see, et meil jäävad alati, meil ei ole võimalik 100% saavutada ju ka selles, me kõik ühesugusel viisil saaksime asjadest aru, aga me püüame millegi poole, maksimumi poole, mis on võimalik saavutada. Ja teine asi, minu mõelest käib professionaalsuse juurde kaasa ka see, et ma võin ka ju tegelikult olla natuke teisel arvamusel, aga mina kui arst professionaalina pean oskama ka selles situatsioonis toimetada, kui mul on teine arvamus või teine hoiak natukene, et ma pean ikkagi, eks ju, suutma osutada vajaliku professionaalset abi ja suhtuma erapooletult, et see on üks professionaalse tunnus. Kui mõelda selle peale, et mis on kogukonna kõige suurem probleem teenuste pöördumisel, siis nad ütlevad on see, et nad ei tea, milline on turvaline spetsialist. Kui nad astuvad kabineti uksest sisse, siis meie soovitus on kasutage märgis, kõik on tere tulnud. Ja siis on see patsientile selge signaal, et mina olen siin oodatud, et see on hästi õige, et tegelikult kui ma olen professionaal, siis mul ei tohiks olla vahet, aga fakt on see, et need inimesed lähevad ja see vahe sinna tuleb ja see kogemus võib olla niivõrd negatiivne, et ta enam edasi ei pöördu. Ehk et pane see telli meie käesse kleeps, pane see uksele ja patsient võib olla kindel, et sina oled see turvaline, ka siis, kui see terminoloogia ei ole sul 5+, mis ei ole minul ka, kes ma olen 10 aastat koolitanud, iga päev õppin uusi termineid, aga see on esimene signaal, sest see on nagu levinud ka väljaspoolt tervishoiu teenused, kui me vaatame ka muid teenused, et inimesed ei pea mida pöördumise, mitte pöördumise põhjus on see, ma ei tea, kas see on turvaline või mitte. Seda ei saa teha, sest ma jagan kabineti veel 6 inimesega, see ei ole mõeldav. Ma ei saa, rinna peale. Aga seda nad näevad alles siis, kui nad on kohale jõudnud. Ja, aga see on ka päris hea. Istun maha ja näevad siis... Näevad näost kohe kaugelt. Ma arvan, et teie nimi on juba levinud. Aga mina arvan seda sama tegelikult, et juba see, et sellest rohkem rääkida. Tulebki rääkida, sest väga palju on ikkagi seal oligi öeldud, et on homovaen ja transvaen ja kõik vaenud. Tegelikult ei ole see vaen, vaid see on just nimelt see foobia, see hirm, et ma ei tea sellest midagi ja ma nagu kardan seda, millest ma ei tea. See ei ole alati vaen, vaid sageli just see, et kui sa ei tea midagi, siis sa nagu pelgad ja hoiad eemale, et mida rohkem nagu rääkida ja infot jagada, seda parem. Ja kui tulevadki juhendid ja ongi võimalus koolitusi võtta, et see on juba isegi hästi. Ja mõnes mõttes võib-olla parem ongi alguses, kui need on niimoodi, et on materjalid, mida saab ise lugeda, on koolitused, mida pakutakse, aga ei sunnita, sest et sunnitud asi tekitab kohe jälle tõrget, mida. Ma ei kavatsegi sinna minna. Ehk siis, et ikkagi niimoodi tasapisi ja pigem seda infot rohkem levitades ja jagades, ma arvan, saab ka aasta pärast juba midagi paremaks. Aga aitäh selle väga sisuka ja toreda diskussiooni ees siin. Ma loodan, et ka kuulajatele oli see väga informatiivne ja põnev. Ning meie Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsiga üritame ka võimalikult palju ära teha selleks, et tervisevõrdsus oleks Eestis ning aidata siin praksist LGBT ühingut. Ning aitäh nii paneeldiskussioonis osalejatele kui ka eriti ka veel Marilisile, kes oli nõus esitlust tegema ning kõikidele, kes tulid meid täna siia kuulama. Aitäh!